Oboroso bw'omugusi. Mrna n'abari b'ekishinguru erikwe manyabo na wataka kuruchitananya chiense Frida Kerubo, Innocent Onyango, Clinton Ondigi, Diana Ndemo, Ishmael Mogere, Linet Nyambane, Daniel Omwaga, eke nakige kos kiamesa yamangana maya. Ubugima n'urugendo rw'atamange amaya n'amabe. Umusakito Linet Nyambane niga ngaririye imena ishiko yagusi nagusanga n'abayaeteire n'abakuyaetera. Nchekera na ibole twe unango tebiwa ndabona ibole tukinde buya ngakina kinde buya ekera na chiwe ke myaka sta ngachaka ngo develop ngoira samagoro wani kamanya gutokanga na twaliro bana wana wacha gitego aya nime yo muroberyo bw'umwenori kirali tukule Jumatano chinsabiri chabutuko imeya Nsoko TV Oboroso bw'umugu Buya kegemo mwancho muligari bwa Nsoko TV nguna gutwanchira goswa enka yawe mambi yabono. Buya kegema inde asotanchira kobali yogiritanga ni kwegure nyomba mwago emambie. Nsoko bwa kiro mwancho muligari inche Innocent Onyango. Diana Ndemo. Togenda se gazeti ya The Daily Nation asbago tebanga ikiama gyo DM ge kwamba kororekananga gatigati yayo mwatikano nororo ikiama gitamanyikana tigo sekerese serikali kubwatira serikali asomo secretary general so kirinda kugikiria serikali ngichwera kwa nigorengane Raila puppet or ODM lepo matoyo Edwin Sifuna ole secretary general ya ODM secretary general ya gusaini kurwe binto kurwe kitapa kerege lakini nkoire ni maega kego umuntu mato gukurageria sese ya ukagari egere koge mutuko Eye Nsoko TV Oboroso bw'umugusi. Umuruburi kubwatya nabo kurigirirwa na kiro muntu. Eye Nsoko TV Oboroso bw'umugusi. My name is Albert Omariba. I'm the principal of Kitwebe Technical Training Institute. Kitwebe Technical Training Institute is a government institution situated in Nyamira County. We admit our students as from Standard 8 to Form 4 across all departments. Our students receive help and capitation from the government, therefore there is no worry of the fee payment. And our students pass very well in all departments and we are able to achieve 90% pass. Ni kweli
Gitwebe Technical Training Institute ni chuo ambacho kimebobea na kinatoa mafunzo katika kiwango cha diploma, certificate na hata katika kozi zifuatazo: Electrical and Electronics Engineering, Building and Civil Engineering, Fashion Design, Cosmetology, ICT, Business Management, Water Technology, Hairdressing and Beauty Therapy, Social Work and Community Development, Plumbing, Welding, kati ya nyinginezo. We are having a May intake going on. We have 8 departments, and we have the Center of Excellence in Fashion and Design. We are actually the best in this region. This region means Nyanza and Western. So we are welcoming students who can seek admission to undertake courses and training in our various departments. So welcome to this community and learn, get the skills, and then from there you can be self-employed or you can seek for employment. Thank you. Vile tuna short courses za computer packages na German language. Gitwebe Technical Training Institute. Skills for self-reliance. Ekirendwali ya kuibire chinguru kirali tukunesegi. Ekirwa ikirensinyo ogosemelia nkoro. One Fit Health Center ni ntomwali bomuchando. Secretary ne Dr. Kenna Moses umunyagitari na chagete inyagitari ya World Fit. Inyagitari ya World Fit ya chagete 2005 asomucho Karatina. Asinyagitari ya World Fit ne inyagitari ntangani ase East Africa ngima. Asitogo kolege ntugekorukunga blending of medicine. Yani ngege inyagitari ya World Fit itoko tumia chinjira isato yoko weni ya marwaide. Tuatumia enjire ya kawaida tukurukanga conventional medicine, tuatumia nutritional medicine, na ande tuatumia ndirunga international herbal medicine. Asinya litali yeito itoko make sure nga tuakolide diagnosis, tuamanyire mechando ya gobwate, wekere njira ya professional laboratory testing, tuamanyago kwa malyogo. Nye kwa buli uwa mrembane chindwali chinkongu buno buriri bwisukari, high blood pressure, arthritis, ulcers, na hemorrhoid egati ya mange, toba nobuoba. Tunyora samagacho Alisa Plaza, ejo kwenye manyekantibu na Uhuru Plaza, 3rd floor, room number 307, ange nechiru ya marigiti omuchishobo songo. Wose, tuwa kresime asi number 0722 245763. Ekari ya kuruaria maroira ari complicated abaroira bagocha baruarte mono. Ekero ba chirege igoro ba irwa mariogo muroira ko ndokora matukato lakini ekero ba koira na rio wacha kora daktari ya kabere ya gatato bokonya aba buyenete. Ubugima norugendo rubwa tamange amaya namabe Omusakito Linet Nyambane niga ngaririe imena isiko ya gusi na gusanga naba yaeteire nabako yaetera. Nchekera na ibole twe undango tebiwa ndabona ibole tukinde buya ngakina kinde buya ekera na chiko ikemia kasta ngachaka ngondifero po ngoira samagoro wani kamanya gutokanga na twali robo ona wacha gitego aya nime yo muroberio bumwenori kirali tukule Jumatano chinsabiri chabutuko imeya Nsoko TV oboroso bumugusi mirna nabali bechinguru erikwe manyabo na wataka kuchitana nya chinse Frida Kerubo, Innocent Onyango, Clinton Ondigi, Diana Ndemo, Ishmael Mogere, Linet Nyambane,
Daniel Omwaga eke na kigekos kia mesa ya Mang'ana Mayia. Je, una ndoto kufanya kazi ughaibuni? Mwakala wa ALM tutakuwezesha kutimiza ndoto yako. Tunatoa ajira katika nyanja mbalimbali kwenye mataifa ya Qatar, Milki za Kiarabu, Saudia, Bahrain, bara Europa, miongoni mwa mengine. We are legally registered by the National Employment Authorities and we are licensed to do manpower recruitment for different countries. Currently we are reaching companies in UAE, in Qatar, Russia, and we are hoping to enlarge our boundaries. Kwa maelezo zaidi, wasiliana nasi kwa nambari 0721151500 au 0729690571 au unaweza kutembelea katika ofisi zetu zilizopo jijini Nairobi katika jumba la Delta House, orofa ya pili, chumba nambari 204 katika barabara ya University Way. Tupigie simu utimize ndoto yako ya ng'ambo. Karibuni sana. Nuganete betri uratumia segari yao ebetri ugucacirimo ugakweba ebetri uregene cinga kichonsi ebenga kieriberera gusenga kiyobokendu tawe chanika Autobat Kenya Limited no turegigiga asingichao nigo tokorosia na koni chibetri uratumia cinga kichonsi chibetri uratumie asegari enke ebasi no nyaneri kurukuru. Tunapopitia pale kwa gari yako tutahakikisha tumeweka na tumekupimia charging system ya gari na pia tumekupimia battery na kila kitu itakuwa iko sawa. Alright. Sasa na ikileta shida kabla hii warranty ishe itakuwa namna gani? Ikikusumbua kabla ya warranty utakuja, alafu tukishaiangalia tutakupatia battery ya kushikilia tukiendelea kuangalia yako. Talia yoka na battery yechinguru. Battery ya Autobat ni battery ambayo ni spill proof. Kumaanisha hiyo battery haimwagi acid ile ambayo iko ndani. Hiyo battery imetengenezwa na calcium. Kama vile tunajua calcium hainanga water loss. Kumaanisha sasa hiyo battery hakuna wakati ambayo inakauka hiyo acid. Asamange twakirisimi namba 0739697855. Kwa wale watu wa kujamstatiwa, wachana na battery kama hizi. Tumia Autobat. Battery ni Autobat. Eye Nensoko TV Oboroso Bumugusi. Manjito magiria wigita Sengen Soko TV ritukuria rero netichi gatatu ritukuria Jumatano tariki 22 chinga chine na nego gotebya ngari ritukuria rero WCW Women Crash Wednesday chinga kijene choko nyiri muswati ngando sesore nyiranga aino muntu wengencho butambe asobe gumabwago nabayigo ase amate yago chinga kimine chigo manjito murigeria nigo tokunyora ni boyigo no mugusinga omugusino muntu mungaini chinga kimine chiga nigo tokuboka twachaka kuyarigania kwanyora ngororedi twabete tukuyarigania guri tukuriga tumaitinga ritukuria rero tugateganga tokonyara towekerania igongando sesore no mugusi ko kwanena ndemambi yabononga bwakire nayo ntebinga bwakire bya chinga kinare tugucha kumyokia ega ngaite mambia yabono
abarukiwa bagendete kugenda skuru baise okora matemu abo abandi bagendete okora matemu na ibnu mwiboli nogendete kwigasa nogendete kominyoka kwenekia buna gwikiraniriye eganga yago yo kwenekia buna abana bago basomire gonga onye koro mwana funsi no simambia bono nyiranga abayiboli bago bagendete gwituma kwenekia buna naye no chikonyora emambia engiya asubuma bwago oigo bno muibolia chiga kichinda konyoranga no ine skuru kero chikoya tori koigubiye kyagera konyoranga saye to konyora niyerembe nawe go konyoranga abayiboli abange nigo bagutwara ogoichana singo cyabo gonga emambi yabona no setsoro manchito murgeria mwakiru munguru ngambi yamonando ra musabanya reka wikirania eganga yagasubuguma bwage kyagera ni maitikiro muntu nabwatege ntokiri taitekiranie asubuguma bwaye emambeye hoseritskeri ya rero motinyoro gendete kuminyoka toisire go somo tinyonane tinyonane toisire somo nchito murgeria nyara tutari kicire emerongebere na ibere gonga toikire nande toisire gukora quarter ya yomoeria tote banga the third quarter eyo tigate tukunya tokoro mwako yo kana mwachito murgeria kako igureri ogeri boygo nyumba yao yo kumanya ngachinga kiciri cyo kubuka nyekoraire cheikire ero nyare go kwemanya twese manie nawe go totebani asigita sengi tugen soko TV mambia yabono moro benne soko bwa kiro gende usangana inchede anande bo mwachito murgeria onyorenga aigani go toko kwa boygo libaga kwanyara go kwenana kerengero kyago ekiyo kunyara kikoigwekana emambie yabono igonga WCW Women Crush Wednesday abasubati nande mbanyoringa nechinga chinde cyo gwetuma nande munyoringa abasubati anyebaria barase tunyomba cyabo nechinga chicho kunyoranga nayo ragache egesakyago manchito murgeria nayo ragache nyomba yago namaboka gabere nabego ko yatagora tutagura ni gototayito yagache igonga emambie yabono tosegetane korende tiganara kwani gati abari basoire ase studio ito emambe yabana witira cinema ite studio ibere 07886663 078 makabere 6 mara 5 na trinere namba yomoeda somtana ito Facebook na watu nyane mambia yabana nsoko digital ogasensemo ya YouTube na watu nyane nsoko TV etunya tukusanga na bego togenda otibania emambia yabono no chikirandeni siaute ba good morning Diana and Innocent kirandeni seke omosorwesu Corona Kuru City Salams Club wikagachiwa soba oteba niko ndani ya ensoko wakira asante sana Jones Ekebuli kurwa nyabuaroro aute bangano wali miyomoro mpaka omoyo Isaac sababu nyauma kurwa nyamouro amona sweetheart ya Beatrice sababu amona abana huna Karo Nyanchama Jones Nyamiera na last born Boniface Mungare Nyantundo Nyamioro auteba wasi no ari meyomoro biremba komoyo kwa Elefant Mospi na baradia bigita seni ya Nsoko TV Nsoko wakire sande sana Isaac kura sinsemecho boygaiga ala Nsoko TV koranche nkwaniriye abaiga auteba nganere son kura sisemo chiria shabu samaro nando batebi baboke fatwale litko rigia sante sana taratebiri tariae aboko dikiri tariago aigo kero gonkwani manchito mogire ko dikiri tariago wantebi ncengoro kwaiga ndiko wachinse mogete nkwaneri abagose kwanyara ko gusangana itwe engane iryo taito chasita sengeito nawe gondo chegene ngo yobo kubate banere aka kesi badaye autebanga abaiga basoime yomorobiro kurachinse bajek tutu Magombo Town Team Strong Vaniskem to Biwaka First Lady mama yao Lida Yaboke Makogotio Nyangaresi wikane mbwate simi mwanchito muri yechisimibere kindara soma chiruwaka bali babukire maye kubwata chisimibere nabego Makogotio Nyangaresi Kevason Wesire Baby Kari Chingeru Chiabora bo mwigoba bakinami sibe kanyanga negati ya bande abayigondo che WCW wakire Diana na Innocent wakire bya nere Barnabas kibasokoro Doha Katari ko ikasobo nyamasibi ata pamoja na Lawrence Gekonge, Mam Josephine Gekonge, Joshua Trimba, Kevason Kirwanda Best, Ramoki, Shira Kemto, Salomo Nyoni, Rogers Nyari Kiantoragori, amo na mashabiki onsi pia Nsoko wakiri. Asante sana Barnabas. Anagando chikirandeni seke musulbi swate na alimi umurubire Corona Kuru City Salams Club kuikagachiwa sobo atebandani ya Nsoko wakiri. Asante sana. Narabwata igati abari boigo wake simie mambi abono debia sibaru sibapokire na Nsoko TV wakire
Hey. Wakire bia. My brother in Yarology. Mbiari kabisa. Mungu anirogire tuli. Uisire. Mungu ane kabisa. Sawa sawa. Yo no mwana bumu na just fanya na ukiwa tusema kia kutukulia mwana jaki wewe. Bona hiyo Mungu tuyore. Chire bubanye chinse mechi ya bukia mburi tata kugesenzo aho atari mwana mwindo tata. Twaisire gocha goikatochi toche. Twaisire gocha igango cha toro mutienyo ibu no kwera. Mutienyo yo tiganje nkotinga Jumapili mutagocha rangenyo. Fata bwati bise nene ya guchengira kwimyaka ya kolirira. Jumapili ye. Jumapili ye. Sawa sawa. Stariki chirabe 28. Sawa mobe mocha etogo itana. Ya. Tutache ti Dominic goikache. Sawa asante yake. Asante sana. Ndio bono. Eren Soko TV Bwakire. Kamati. Wakire buya kamati. Yande. Anesamba. Sawa twanje kurali tukeli gatali bosi bali wala kolende twaliro lile. Nama ene kamati Innocent gorona ko ligete sana atebanga no bwate rideni lyae. Innocent. Atete no bwate rideni otakori akana na komogachira. Naona lenda maigaga ngoja naendelea rumo tinyolie. Nabwata molero. Ugo iko na kutoka linda nati wakijata mandi ko igiye mborapi. Msai kama tikago ikawe musune. Naona musune na ene motebiga. Aya ndere gotangaje rumo gusia saika. Atige kuyanga. Eka roma dengo tanga tayana taisaini. Iroma dengi taisaini. Na maene. Motebi boy wana na wana tewa waninde na asira sana yomo gusio libu yangise. Asante sana kamati. Aya karibu. Asante sana. Eren Soko TV Bwakire. Soko Bwakire. Kiran Dennis. Kidi Bwakira we studio. Ndebi yapi Kiran Dennis. Nereke Randy Dennis. Eke musoli wege susu. Chise monicha na kuru ndoche Bwakia mukire buya. Bwakire. Na kuru Bwakire buya. Abantu ndoche parambaga asite kabisa kogende bibago. Aba murabe chipikipiki bibaga asite kabisa abana bisukuru ndoche ngwanda bali chisukuru. At least narobe na kuru Bwakia mukire buya. Agombuya. Kuru abu narobe tutamanya. Aigabo kiete pio bokendu bukaboro. Aba de raka bokendu na kuru akabokendu nkaro abuna yanyirere teigoro lakini nengali ka ngibuna umwana abinga itenga no obona na saiti. Na maene. Wakonyora Innocent ya kumusuno goto. Kama suna asante sana. Nditukorigia. Nae boiko. Baigure Innocent rera mato goika charo lega iga kamati ya tebire nabego Krandin sibatebire ngagi nkomonyora musuno goto kare no manchito murigira togenda tusangana imambi abona sumuro biri ensoko Bwakire mbwate namba yo mweri tumaye goswa sese moiria ya maya Eren Soko TV Bwakire. Soko TV Bwakire. Ngoto kwanere mambi abono. Ngoto kwanere mambi abono. Ambia mono sana. Asante sana useseni bwe. Sana ibo igera Soko TV Bwakire. Bwakire bia. Ngoro ansemo kiechi. Naibuya sana. Asante sana. Kwani abantu bagawo? Asante sana. Sawa tuareli tukoligia. Sawa. Nga omwanchito murigereria. Hane wika turi tubwatesi mikore na siboniga. Ndaite turariganie nsemeri ya mayana ro turakumanya nga wikira boniga nikigendete kwene kiwaigonga. Inkwera no mwanchito murigereria uchumbe chonsi. Ninyare kingo chisoma kole ne namba nera ntayebwate tinigo ya kirubororo Josh hoko nganjira mbwate yoka ntayebwate ti yabeira mamocho Eren Soko TV Bwakire. Diana. Yanjire. Bwakire. Bwakire buya. Ngore watajire chinse moja
Josephat kaga kiona na grado ekera ikire na bakurigere ndibuya na maine njegera na arule kwa nyama miliki aya miliki rero na enda bia ona njengo iro hoteli lioba ngo iro hoteli ali monto obogorio rosi chai agumbia ona arule ki namba ligere tiga na wongoro jenga sanjera tindamorara ngosware awo jere ni mosogerie ona njina onde ende nkole ga bona ndete ko ra ngenda na matanga ni kwato bo mo ko na sirete pole sana Isama jijana maja aliyo salirende bo ama sasa kiasi bingo wadaino toramo asante sana asawo twareri tukorigia asante sana Manchito Murigirie na Benari ko batinye bwata yariko bamamochora temiri waka kulende tena kuariganya sensemo ya mayagi nkwirana naro nisome ujumbe na ntubwati kinamba kirigonga eteke moyoka twirana ntugende gusanga nayo Manchito Murigirie mambia yabono. Eye Nensoko TV oboroso bw'umugusi obutindiro bosombasi amate ninkikere tokore asamari tangoro ko munyagitari bosire koru Betami Rehabilitation Center. Betami Rehabilitation Center togotoka asegusi ensemo ya Gesonso na Nairobi ga ogoche ensemo ya Ungatarunga Xerian Road. Ime ya Betami nigo togo konya abantu bari amaruna mariogo yogotindi asariri obongo bwabo. Togo konya abantu buna umwanafunzi orenge kwende university ongere gotumia maruna mariogo yogotindi amosariri wano yaikireke wango guikarwarigo. Panya oroyo onde orenge kwende kanisa otigire onge yakonywa mariogo yogotindi na amaru abasari. Erio twabaretaga Betami twabarwali erinde obugima bwabo bwirane gochaso obugima obi. Twakirishimise namba 0706380913 Betami Rehabilitation Center lichi buryo gukora kingatale icyobutindo. Chuo Kikuu cha Tangaza tumebobea katika kozi zifuatazo: PhD in Education, Masters in Theology, Bachelors of Arts and Communication, Diploma in Law, Certificate in Counseling Psychology. Tunafundisha TVET courses kama vile ICT, Diploma in Teacher Education. Tunafundisha lugha ya Kifaransa na Kijerumani. Kwa maelezo zaidi, wasiliana nasi katika anwani inquiries@tangaza.ac.ke au tupige simu kwa nambari 0722204724 au 0711713910. Unaweza kututembelea katika chuo chetu mji wa Karen, jiji kuu la Nairobi, Lang'ata Road. Tangaza University, kuelimisha akili, kugeuza mioyo na kubadili maisha. Ubugima n'urugendo rubwatamange amaya n'amabe. Sakitolinet Nyambane niga imena ishiko ya gusi nabaya eteire nabakuya ekera na ibole twe dewa na ibole tukinde ngakina kinde bya na ya tasta ngachaka ndevelopo ngoira samagoro oni kamenya gutokanga na twaliroga ona wacha gitego aya nime yo muroberyo bw'umwenori kiraritukure Jumatano
Chinsaibiri chabutuko imeya Nsoko TV oboroso bw'umugusi mirna n'abari b'Ekishinguru erikwe manyabo na wataka kuri kitananya chinse Frida Kerubo, Innocent Onyango, Clinton Ondigi, Diana Ndemo, Ishmael Mogere, Lynette Nyambane, Daniel Omwaga, eke nakige kos kiamesa yamangana maya. Chinchira chito chige koronigo chira soko goseli boko nene gosiriwa ne chinchira chekerero. Ekira kichagire Nsoko TV twachire gutorigesa ku kyomugusi kurwa soko limera asendiba y'abanyandwalero oboroso bw'omugusi bwegekerwe omugusi bono ne chinchira kyago goikaransanse nakobeke TV yawe kwene kingangwe somi oregekoro kyomugusi wetero murobiryo bw'igekoro gyeito hasi tokomera nabaga kabasamwerere naboigabange nabanyika eriko kwanera okwebogia chindagira amasikani chinyangi nemejega ao y'omugusi kera litsuko lya Alamisi Chinsaibiri igoro imeye TV yawe na mbeye Nsoko TV na Stephen Nyarike Mbunde tolende ekimira eye ne Nsoko TV oboroso bw'omugusi Yegoro yeito imeye Nsoko Nsoko Yegoro yeito imeye Nsoko Nsoko ibyengiya yakire ngumanga bunalero Nsoko eye ne Nsoko TV oboroso bw'omugusi. Murigeria asentunde ya kabiri ni gotogoso asensemo ya maya ndakumanye gati yali agendete kwene kiwakuru wa chinsemo igonga anonse sore nande nakwaliganira somoro biri Nsoko bwakira igani gotogosemania twatebania nabigotuwa kumanya wikira boniga ninkirike gendete kwene kiwa korento cha kabene nigaba mnyibe nsemo yabo morenda iyo gotoka imeyabo nchalia se county ya Kisii baboligwe ko bamaiso na wetanga ni chingwano cyabara yabo bakoliye birogo nabigo beyariganetia se birogo byocholi wo mwako gocha manchito murigeria turanyara chinkwana cyabete chikubwa twagugoro amwe ndagashira ncheka nyora Yesu asa musigira yainga makongo tutabwate kende obo gotubwarenge minto bande na bara ku banganka tuagoteire njire kongo namatanga yoko moenia sera kwambuka umwaga ase kenyoro kyabo molenda ime yabo nchali ase county ya Kisii nole nabo nigolibereria siasa lyagendera kubwatanse ase nsemeyo abwaso yokoligekero kyobo bunge ase bunge yabo nchali omungina Doris Donyaburi uyibo igoro mo women rep we county ya Kisii nigagendera gwakerwe koko ase nsemeyo abwase nera ira libagalina nalyogosira amateyo yo ntomano mongira yo koligekero kyabo nchali urasa sata kati na watu samanya sakoro wanjokuya wa mama ni wengi round ye mobu nanto manege toro kia egocha na bana leto gotomai na bana marango toma sama sane barikoro lakini mugno ga mweta teto toma kera asa marigari bali na nawa igona toma ile toro kia kia maberari ni muhaka Samuel Simon the family ege torge chingichiro busano omongina Doris Tonya Toto le ronto mawoja ndebe family pole asaya naende ongire torikyo nge family Chinga kyeche chioni gabona bamenyi bensemo yabo molenda babolirwe ko bamaiso na gwetanga ne chinkwano cyabarai abwo bakoborie birogo ase chinsemo onde bwanche goteno kuborie kura igaba yako bahende diago salia mo kutano kwa bande onyo mo ntorange ni mo kutano tali ero support igago chio
Omo jiro mo be. Ige manye gani na ina le bole. Na bako nya watu na yake okoro kwa sidio bomba. Bera sole oyo okora ngiri mukutano gendo. Chikura chibangwe akabetia bali. Oyo koira na ronya saa kama futa atugambere. Gosoma kwa. Abarimu n'abarabu oti batigiri maega abwase bagenderera komochiege kore kyogoitwa kwa bana baberekyo kya babwangoiga ikiboigo kigenderete koleta liberera litindi ase ensemo ya Gusii. Mangana ina barokana anda batete mirande mbenge some basi muche ko refill batitoga ndero ukagirana kero cho monwa ogo atora mangana tayo nayo kweragereri set the truth yawe ka bantu bya bana bali nabake na oranyo nayo kweragerie kero te bukwa no mine kero mwabikiro mine serikali nkumanyere gwango yatukonya mato bakurware abandi baruchise muchinde bakora ubusari mwababeka chinyomba bagera bacha koleterera nono yutare ko tukoro. We are condemning that act on a very big shame. Ano that we keranga gatoske abana bake like those children 4-5 years. We are still mourning. Ane turkolera bosa. Ukatolene sababu egerecha ko waikera amaene balia umaene bocha koruka. Ingo ripoteria Ensoko TV korwa sekenyoro kya Bomorenda imeye bunge ya Bonchalie County ya Kisii ninche Enokugichana Mosinto Onyambane. Manchito murigeria yakurukwanga Mosinto Onyambane kwa igure horobotirwa kurinde tugusika mutwe nigabamenya abo bagutumika ibari kubwatania Rio Nyangi Bonyonyo ase wodi ya Bogichori bunge ya West mugirango Nyamira bagokere gitambukiro kyomo bunge bwechise Mecho Steven Mogaka soko bekere rami egendeta sobwa gachibwaye gokwane kirekyo nigo bakwane temechando babeire bagwetera chinga kepari yo yarengembe nase daraja hiyo egendete kobage korosigwa hiyo gocha kubwatania epare kwagachwa yeramie kubwata ndio Nyangi gocha Bonyunyu ase wodi ya Bogichore bunge ya West Mogrango imeya Nyamira ase pare kwagachwa no mobungo West Mogrango Moske Steven Mogaka aigani gabamenyi bereiro mogokobo na kweranga nigo konyora banyorenga kiengongu asobo sombi anene mono keremburego twa nekerobo tukoboro Asamarieta na bino yaro no motuleti ndekorwe charachani sublocation njere yato chandira matuka mange korubu gitutu yaikera Nyangi yaerero korwa konye to bwate mechando togo chikoenda gochia ntobwati asitogo lakini go Steve Mogaka mochumbo ito asa soirio koboke pale toroche yaerire kiagere tarata toroche no bagendreta konyiagacha gatie pale korurio Nyangi gochibonyunyu goikatonyoro bosombio buya gekogere pare yato chandira matuka mange abantu nyana karocha kamuna mukaroche gaika abantu bagure mi bagotoka bakwete ime orende twabeire no mogoko ng'etarache kayabeire nto twara omorembe bono no kore mang toreme muntu tware goeta nyambo tuko njasa marieta nkurkurosiri ni kemuto John korwase kenyoro kya Murara na ira ne rio mwesimi wa Steve Mogaka ngambia mona soko tokonya singe nje para konyora yato chandira bane bagukwa medra cha macha cha igoro twaba koba nonye no kogende chiro twakwa matwatigo Bonyunyu eramu tokomwira ne ngambia monoendre igasinge twatwariro Mogoko bagukwana kerekyo nigo baira ne irimbia mono mobungo West Mogrango Moske Steven Mogaka asoko babekera herami ntangani ase bunge ya West Mogrango aseke getambe bone iga batanya ko bakororera mieyo ase bikone na rorire para ya Bonyunyu na epandwari ya Bogitutu rabariete yakorekanire stiwe nto twakwano mwiseke gwatonyora gwatebe ne bare ko yitabukiore na ndiri kweba koirani president yetu mbiamono kiage segese pare njanye konyurwa na ya nyuru bono nigo kobomo abakwani abu baereire nga nigo bakwiraniria mbiamono boigo muraibu enso Moske William Ruto ase okwene kia magendero gochicha ange na sobo eramu nere tana gwita lakini aitire twairane Ruto mbiamono kiaro wetirie eramu yega tutana korora gese se tubiaru asa marieta nkoro kujudi nyamukami ngwakira omochumbo ito Steve Mogaka nambia mona bwatanirie pare korugo Nyangi
goika Nyamira bano kaenda Kisumu na batokonyara tokaenda biashara na na maendeleo maya pare ya to sumbuire chigari chigo kwama chidaracha gari cha skuru nchiri goita akibone gantole no mogoko bacha kire daracha bwonyangira mye ikire nende tutaiteike bonyunyu bwate motobo Kisumu na Nyamira eye nerehera mientang'ani yanyare ko bagikubikwa ase bunge ya West Mugirango maiga yeke getambe ase bunge iga konyora yebiruke magendora ne mono asa mang'ana yepara norigeti mega yane ne pare ko bwatani ekorwa sensemo ya Rio Nyangi goika bonyunyu yuegendrete ko bagikwaga chwera che ko bagikubikwa erami muna kwanyare ko bagokoigwa abamenyi benseme bagokire getambo kire ngo reporteria Nsoko TV korwa ase wodi ya Bugichore yogotoke bunge ya West Mugirango ime county ya Nyamira Redera Nyariki Steven Embonde Manjito murigeria togosuka mutweni gabrai abagendete kugikirio go segezwa kwa boncholi imeyo mochi obosongo ane kurwase balia bakwirani obochenu imeyo mochi obosongo bamanyikanite buna Green Army mwana siasa Jimmy Momanyi yoyo bwango iga okorokwa manjito murigeria nigo baganirie abangina balia bakwirania obokoreri obu banyare bakwirani wa asinsemecho limolio kiri bagendede no boncholi bwabo manjito murigeria turanyora chinkwana cyabara yabo mbio muno abararia asiri baga igoto no goichano konene mono ase ebintu bigokorekana ase Kisii county ya Itoga bono iga Kisii county ya abantu mbaro simbarati oyore gavana ya Kisii county orora bana bagusina ba pota barenge gusiniki barenge ngana bunga green something bagendera tagoita abante town yaito ya menyir no buoba omunta gocha gokore biasara obwato buoba negente kenene echabwe babwata bagasangiriri bakabeka isikari ya best ready eto tagete ko batainga bayerusio immediately totara akora maandamano mabe mono arabaise ko salie town ingima Bolino bochafu of the first matrix kobeko bochafu ekae county asabantu bakorwa bakona chwe bango gusangereria koi kubeka isiko je omuntu ogokore biasara bolino bosokwa banene sana nga simbarati namanyete ebibago birie gasibi gokora abantu etaunige kwa busu ne mete ya makombe abantu aba bagwita abantu ne mete ya makombe na arokonyora babogoreti bakonya gwetera undi town baso buno bawo bone koboringa abantu nabali bakabusire town yarenge ndabu naibachiete naende karokora taya bana be bibago gwacha kobaega singa bono na yabalendete gali town ayokore ndu neibago mumuroyo simbarati. Stop these things. Ingo saliole enchero mogusia menyete mogusita menyetigo. Naende nkobolinga inua bafanya aba menyi babo songo nabanya biasara. Mbora ayana ara matunda mokonyora itwe biboko kabisa nalimora amanyenga ogotengero gotera nganyarebe netaya mwagre kura. Elineri tunde limo mwanya waliro goitwe iboko na kobekerwe ubi asemoko le biasara. Akera chimi ekura onye mutagete 2027 Kisii era amboke obugabana elinde mororo buya webangeli mokorwa. Lakini nyo mutagete abantu mara mali gusaidi onye mogo itu first term kabire second term ngigo chakoba. Ngo itumore kabisa naende none biasara mogo sieki gukwarasima. Ekiagere ubiri ya umuru wali best ready isiko elige minetinga no mumurondo yokorokwasa nyako itwe biboko kabisa na no muntu mufanya kasi umanyire eline eminetinga bono etamu ya kabere igokora mami gupara igoro gwako iboko gwama ya gotuku kwanda buo no agora na mukao gusekole na mukungu kole no gwako hone bina bimogo gwakera chikura 2027 na abagwoniri more to bochabu bolio ngwa batatinga obonyira ngoja bole town andamane bwachire to borusio mapema abantu baito momenye muno mugusi osigete culture osigeto muntu muhabo utaliwitera manyinga jaina ron kubakaneria momenye morengerere dina inkimo kora
uchimotu Tomurigiria tugatigana nayo na gusuka mutwe chinga kibikore byo gusamba gwe skuru kendete kwenekiwa hasegati skuru nigokora uburirwa kwarure uciya saba ibori kwenekiya munango kwana bale nabana babo hangimo no gutora kimwa chingia nabagukubanyuria ikemira kyo mu gusini ke gukwanira igoro kyo gusamba chinyomba kago kwana CBC yaye nigo moro kyo munene we skuru ya sekondari ya Kirongori Daktari Peter Nyamoko hababuri abayibori kwenekiya bunango kwanira bale abana babo asenchira yobotorero Abwatani bekyombeka mwanyagetingerte chikanzo bakora no munyagetumbo bo sa Jose Nyakundi nigolisikurerero baraira maigero y'echingencho cyo mugusi nabo igogoro yobogayani asabaga kanabangina ime ya matieko egodi yabo gusere bunge kitutu cha South County ya Kisii twa butire nabaga kanabangina bakorwa ensemeye yabo gusero ase tuwagambire amangana yokugayana na kubwa mono egento gekorwa na traditional dispute resolution okugayana kwegenka twanyorire na eraini nere yabutogete ekero yabutogete tukanyora na kiro muntu chire kobwaye na bono tutaete koleta abantu baito buneke kia mwanyagetingeri chikanso tobaletamo eindo mugusia sikwe ekiagero mugusi no muntu mungaini ukwanekerekyo nigo mugaka utenyo gendi aborira bari bonse bagusukia chimbebe basikorobe rwabamwe abo yonari kumanya abantu baita subungi bwa mangana abantu baito muri bamenyete chimbago ime yonari kumanyira ranyo gutake tushirigesa kukiao ayebera chimbago ime to basakurwaroro na ndo tongira sotagete nuri musinyene karagwanjire onyoko bumuntu umuye bunenje bono igongo gotebyo tongira sotagete agarushirigesa kukiao na uri bara aba bakuno gusukia agara baita bana babakura abanda babaje komenya asinga kigoja kule nari kugani bayigo nari kwanikira umuntu asikoro bako n'uyu mwabo uri babekene komoto kure amate yao amone kinyiro kigima Abagasenseme yayo mugaka bwegekora muhunguro nigagikeire bikoro by'ekinyomo kitancheire twanyorere ngambaka esokoro yanyoriri omocho koroyo omwana ngaki omwana oyararokwe tari kisokoro kyoka twanyorere nga nonya nabangi nakoro nkweringana libakara abachokoro babo omocho koroyo nyoringi nakoro omwana bakabuna intwa bagusitwa sinyirunga naki omwana oyararokwe bono minto mwamugusi ekagori ekegeito denda kinywomo raro omonto okonyoma tarigesa kukeino okonyoma omonto bwegesa kukeino nkobyaroro omwana otabwati anwani okore kaine mbaka noene erongi tamanya gosiba oranyora okorori esibu magega asegesa kukyo mugusi bono kyaboriwe korenda kisiro isatu cyonsi cyo mugusi omugusi manyere ningo ngayare naende ngayagukia engencho yayegesa kugetatate iri getaegereiri wetero korenda kisiro isato kirikiko kigoternegesa kuikero obotenengu omwando nobogambi egesa kuokera asire goikatokore omukikegima torende kisire kisato egati yabo banyora maigeri ayo boigo nigo bairanire mbuya nakoganya abantu bonsi korenda ekigusi ense yeito yagusi yakaya yirase chinchira chinyinge nande tali busaigo chera twasomiri gurero nase ngenjo twatigete emira yeito chinchira cheito cyo mugusibu na twalinge gokora ebinte ebinge twachire isiko ya machiko yo mugusibu na alinge kamoranje mwa minto mwa munyagitinga bamutorigerete kurusi kogalia muinyure omugusibu na alinge gokora omugusibu no muntu olinge bwa masikani twali kubasaba mwanyagitinge koranje muira nega mogende gotosemono elito nyale konyora ngakiturabe tugwetina no kora abandi nali gusaba abana baito komoranje komotagete konyoma etire chinjere chindonge nali moranyora baswati abaya bali moranyale komenya nabwo elio bugima bwene bogendere ana mabundisa ama yatwanyorire ko monyagetinge batorenteire tujiko bundisa chikanisa nawe gebinyoro Kuripoteria Ensoko TV kuroiga matieko ensemo yebunge ya kitutu chache South County ya Kisii ncheni gongoro kwa Petuel Machin Manjito murigeria tutigarite asomo chando yuwo gusamba kiritoni moturi nero sokire na gusanga nabalimu b'ekisukuru saba bolire banyare bagutwara kisukuru banyare bagutwara egekaro naboro kiwa banyare bakumanya asomo chandore kinga kiboiga bolire abayibori nabarabu kwene kyabona gutwara bale egekaro nabana babo iri banyare bakubakwanira Manjito murigeria tukaturanyoro robotirwa subwagale
Samarieta ni ngoro kwa Tony Moturi njino muwakili aende tiangire bageri gukwanira bakusiba minto bonsi kubwatakana na mangana yemerero yarorekanire ase chiskuru cheito nande bwango iga kurunga ketu abatu mangana kuruensemo ya utumishi academy nje mwiso ntwarora kuri ito ya nyagoge nyanya tukonya oranga edomitory asambiru ebintu ni abana bange rikaya ande iso kubokera ko igoro ne skuru ende akura ko ali West Mugirango ne nyanya zitu heko ya igongo saba abana bali skuru bonsi abalimu na abayibuli tubwate responsibility yokuigere linki ngaki abana baito bameta skuru cheito naende ekeronyo muchando no raroro gatoliri ngatukunyara oyo lingolia asa abantu bana nyari gukwanirana naliyo twamanyaso muchando yore twaliya machibwa aya naliyo tonyora abana baito batwara libaga yogo korora nga babwati solution buchasima chando yo banyara kusamba chiskuru naende genteke tangani nkeli tigamboli abana kero muri skuru muchando beire bana na abalimu babo batega su muchandole nakitari mutegete muchando yurigere na abalimu na barabu irachinga kicinene bategerera abana baito tomanyanga kiyo muchando bonorori nandi ngakimukonyara kuyo resolve naende ngwanira abayibuli ni numura abalimu abatangani babana mubugate responsibility yokoranga ki abana abakorerwa mosikimi gosunkarali merememia ase waziri wizara ya ejisemi lakini ntuko bolinkelinga task force cheito gose ko village kamati chikona kobeku china kuligere kulingolia mangana kukorana chiskuru nchirigo chachi akole merimo ya boronge ekiyagara chirinchiro konyo chiabe kurumaga chialigereiri charosi report chiabo na report chine chingia so bali twachirigereiri na chibwena zakaba implemented na lichinyari ututangera emebosa kaneka bene kabunye yekere abire chiskuru korusi waweke bo kanda kena ku wakiniri bikoreka mnebiga byosamba kuimuke keboko tari solution uchaso muchando lyo asabana baito ngaki yabono ikeko lito bwata bono nkebwento kokwaneru Jito murigeria abakenya bari barenge asensi ya South Africa abaruse tuwense yo kubwatikana n'ikisegi cyabete chikwene kiwa nigo baganiriye serikali kubakonya kunyoro bwene bwabo hane na sokuba ebibande ne certificate cyoko iburwa naryo baranyore komenya buna abakenya bande mu jito murigeria katorara abakenya barute asensi ya South Africa. Bakenya baria banyorete ugwakwa kubwatekana n'ekisegi cyane kiwa ase ense ya South Africa barure okuboria gochya ase eserikali kubasira n'ekibese ekyo kirakikubakonya kwiranirira obugima bwabo maega yogokonywa na kurusigwa ase ense yo. And we are here on behalf of all the repatriated citizens to thank our government for making the repatriation process a success and making sure we are home safe. And we are here asking for a handshake with the Council Committee of the Senate that as Honorable Cherargei stated and asked for a statement on regard of the how about of the people who came back. So we want a handshake with the government that they will help us integrate as soon as possible because we have very urgent issues to be addressed. And we've already addressed our diaspora offices and we are waiting for a meeting with the PS. So we are looking forward to know how are we going to go about with any funding from the government that will help us do what we are supposed to do. Abakenya abo nigo boigo baburirie serikali kuba certificate cyo kuiburwa ase batebire basinyirwe kuira abana babo ase chiskuru kubwatekana no kuburwa kwa masakarayo. The major issues of concern include birth certificates, allocation for the children. All the children who are born in South Africa do not have birth certificates. Very many others came from prison, Lindera, without IDs. We also have cases of some of deaths that happened. We want those bodies brought back. Watu wengi wameacha watoto kule
na wengine wamekuja na watoto wao hapa. Tunaomba serikali kama itaweza saidia, kwa sababu there is no way utaleta mtoto hapa out of nowhere useme eti anataka kuendelea na masomo. You need that letter yenye ita indicate vile utafanya way forward. Boigo batebire ababwenerete konyora obosemia kurua ase abamanyibu borwaire bwebirengererio ase batebire nigo bagwetera amakongo kubwatekana na ali baroche. Ile muhimu ambayo sisi tuko hapa ni muhimu ni kazi, na ile muhimu ni pesa. Ya kwanza mimi mpaka sasa hii Mungu tu ndio anajua shida yetu. Mpaka sasa hii nashinda hapa Nairobi, sikupata nyuma wala mbele. Muhimu sasa ambaye sisi yote tuko nyuma, wengine wako mbali wajafika, tuko wengi leo, tunashukuru Mungu. Muhimu tunataka leo tupate habari mzuri, tupewe pesa mzuri, tuanze business. Wenye wanaenda nyumbani tuende. Paka mimi sasa hii leo sijaenda paka nyumbani. Leo siondoki hapa, afadhali serikali wanifunge nikuwe ndani because niko na shida mingi. Shida yangu Mungu tu ndio inajua. Watu wanataabika sana kwa akili zao. Our mental health is not stable. Kuna watu unaona hapa na wengine hawako hapa, wako na familia zao. Tuseme for example, mtu ameoa huko South Africa, na wale saa ile vita ilitokea hawakuwa wanauliza wale wa huko kama una bibi mwa South African, huyo hataulizwa ama watoto. Sasa unabidi wewe ukibie. Ukikibia unaacha watoto huko na mabibi. Ngoripoteria Ensoko TV kurwa ase kaunti ya Nairobi, eretariane Linet Nyambane. Manjito murigeria tugusuka mutwe na gutwara robotiro rw'aba bantu bari barutuse abakenya bari barwita sensemo ya South Africa nigo tugusuka mutwe ase wizara ya bochano ya kulero botumeki wechichuba cya magonki ubogendete ko bucyasa matukase aya haote bango manjito murigeria amatukaya yento batebire ye kwira chindwali cya bana bake ko bucemensi ya Kenya gukwane kerekyo nigo batebire nga amagonki ayo manjito murigeria abereka gutumekwa na bayiboli ucyasa bana bake nigabwate amarwaire osichindwali kinyinga sibabuli ya bayiboli kwene kyabuna tibariko ya minyokera gusiko yakira bwango amagonki ayo manjito murigeria tigaturanyoro botyuru asobwagale. World Foundation for Lifetime for Long Government of Victoria from the Standard Group always had this meeting. Increased risk of infection, I said pneumonia, I said about otitis media and other infections. Then high risk of malnutrition, and this is because these people who are given bottle feeding may not have enough nutrition, or the mothers may tend to dilute the formula milk to save the money because it's expensive. So you may dilute the milk or the formula milk so that you give it to the baby, and by doing that, this baby doesn't have adequate nutrition. Exclusively breastfeed. Where did we drop the ball? So those structural challenges that make our mothers leave their children at the most vulnerable are the communication that we need to pass, because as we heard from the pediatrician, when the mothers know that this is important for their baby, they will do anything to ensure that the child, the neonate or the newborn receives the necessary treatment. We need to have a lactation station in every organization that has working mothers. This has not been quite actualized in this country because we have very few organizations that have made that effort to ensure that their nursing mothers actually have a space to either bring their babies on board. Nabayigo manjito murigeria abasaba bakorobotuki me county ya Samburu baboligwa koroboli mihugo ncholeria hudenchira ya moyo kwenyorera amabaga yemermo nabayigo kwenyorera bitoki asabayigo abasubati n'abasayi bande baboligwa kwenekebuna kwenyorera bari cinjira cekero cyo korobolimi inabaro banyale bakwenyorera ebitoki byabo. Amaegerio ayo abaretramo abasubati ngamo nabasaye wesokia asobonge korwa chinsemo ao che county erio komanyenchira yo kwegendereria asobore myobuya nabo igongo kinie kerengo kya mabere abo bwatani baborigwe batumekenchira yekerero erio wetanga korwa sogwonjoka kwerire naryo baranyoreri gesarigiya korwa semegondo yabo. My intention is actually to
get access to all the ASAL communities, because we experience more or less the same challenges and we have more or less the same solutions. So it's important now we all get into keen farming, even for the pastoralists. Let them have the proper breeds that can survive longer within this environment. And that is why here in Osiligi Farm, they are being trained on many issues, including AI, artificial insemination for animals, so that they can get the best breeds that can actually grow within this community. Hiyo elimu hata sisi tutaenda, kwa sababu tuko kwa magroups, tutaenda pia sisi kuwafunza wale wengine ambao wajakuja hapa, ili tuweze hata sisi kuendelea kama wamama, kwa sababu wamama wa Masai wa zamani hatukuwa kitu, yani tulikuwa tu hatuchukuliwi, lakini venye sasa tumekuja kufunzwa hapa, hata sisi tutapata manufaa na tutaanza hata sisi biashara. Tunakosa hizo mbegu za nyasi na hizo fodders. Tunakosa pia, hatuna uwezo ya hiyo maji, kushika maji, hatuna hiyo uwezo. So serikali wakitusaidia, na pia hiyo hata pia tumejifunza about AI, kwamba kuweka ng'ombe awekwe mtoto through mpira. So tungependa serikali, kwa sababu mimi sina uwezo ya hiyo, wakuje watusaidie na vitu kama hizo. Gutigana nayo ni igo muchando bw'echindagera netugo genderete kwenekiwa ase kaunti ya Samburu ase bono abasaye besokirie eri gochaka oboremi obokoboke bw'ebiasi. Egati abasaye abo banyorire obonchereri obuya bwokoigendereria batabwati muchando nde bwensi. Amorokereria yo ni igo boigo arengete kemeriki kiegosimekwa ase riroba na boigo mariogoki atakire gosiarwa eri okonyora rigesa rinyingi. Through World Food Program, nimeweza increase even my income. Nimeweza increase my ability to farmers. Kitambo hata mimi singeweza kuongea mbele ya watu, but wameweza kuniempower, wameweza kunifunza mambo ya business development. So sifanyi tu kulima sababu ya kulima, na lima kitu inaitwa kilimo biashara. Program yenyewe imeweza kusaidia sana wasichana wengi ambao wako kwa miaka 18 to 35 kwa very different value chains. Zaidi ya kuwasaidia na mafunzo, wameba kupelekwa other areas kusoma zaidi. Korwa semese yetu yobonchereria wegeta senigia nsoko erietariane Linet Kemto. Njito murigiriano tukorera soroboti rwa Linet Kemto kurende twabere tugusanga yentukerindo chaiga bagukwanira mono no gusambwa w'ekisukuru. Manjito murigirie yentukeri botambe togotebyanga kwana n'abana bagwagwondo siasore ekiagera kero konyoro. Manjito murigirianga esukuru ya yira saro konyora nigego chasomo ibori gusukwanyoranga emichando yatigera sisukuru kurino. Manjito murigiria wantebinga imusune ebarongo ya net maitigo senko musuna koligerere tigo segonko ali michikamera nda musuna actually natabwo sune na Kirandi Dennis ne kamati keroge usiwata umusune go mukwani ngaki yabante binkuno gutwega tabatetinga ngokwani nga good morning yabate bugwadiga gikabo yana bo Innocent akirende no mugakoria kurwasise mu kiye kya magombo ante bingari tukoria Jumapili Innocent yataigetiga iga ate aba Innocent tata yatinje ate aba Innocent yataigetia mangana tako amaya Jumapili babwate omoyegomu yabwo mu katikista wote usino mufata mu katikista usino mufata wate ngalitero mufata teba mugaka okay iko nganoga ni iri ali sisemo kiri kya magombo ya Kitutu Masaba. Mfema ite tunyamirere tumaiti aroshwa aginere yu okay wenchunguligeli na igule buna Diana Ntebiri abirense ya moni chiteke ya mo chetire sembambia bono Diana kwanya kwa tabiri chitalikira ne 22 nande mutinyo no yogatano kabiro mwaka w'ikirubere 25 nemo murobelia nsoko bwakire na inchenguru ku Innocent Onyango ekibara njibwa taya ya mange kulende Diana na igumugo kwa na igoro ya magongi ya magongi ya bana bakwerwa mabere. Okay. King Kalala nerane ligongi acha ko ora ko ikago yikiara tebetere kwanza bataiti mangana mange
generation ye konye kona kongaina ne binte binge abarayi bako batebye ibintu bachakira okora ibintu enyenchu bibugenderete tari wachagire gutengira innocent rero maiteneri tukore itugotogera range chwa ya nakwa nabasayigo kweta narenge kweta narenge nabugate bobe muswati oli King Kalala akwiruka ng'umuruti Kalala the way osiko batibya King Kalala innocent na Kibe etabye kumachikobe yemo aya Kibe na out of the world Kibe nali out of the world ase chingwana babu ate chintangani lakini igale gote yabante bintu but then finally nera naganyete nyasamu sese ni no mwana which is good sure clip kilitwaro chikiarenge fairo nabo igo naroriro butuki bwa Albert Ojwang ni kubagendete kubwatigu sana kubwatigu sekerengo kiime sana kurende karato gendete gukwana boigo mu direct ito ntagitara gobekera litukuri igoro kwana korore yangelie kurukwa green Green maitento bwate green chinyenge obonyansi nyamache green yakabekire chianga green green ekwayeli arenge famous Igo green kiyo yote baino sen ora senator wa DCP tigambaro ke bakuru Mount Kenya babo Karugo Thango babo Bomedu unaruguru kumurango rigo baorogete senate be chaberete chigoti green chigoruga chiblazer wa munyoro the 6 of them senate ekarorekana ko kutwara uniform uniform uri ya green karorekana mono kubuga chirichi yale ngora jisuti chide chiabekire gai bake chiriyote karate nete abana bale bachiye tororo akabatebya aboro kiwa bali muatara senate ande bali murese gallery na abasabiro kwabera kigoti kiri moroche maiga nechiye bisase arasiasa karawaso ile leo kwataga mwenye uwanja akaingia mwenye uwanja wake akaingia tiga tora raino ninga nindole sana sawa thank you so much. Eye Nensoko TV uboroso bw'umugusi obutindi n'obusumbasi amate ninkikire tokore asamariye tangoro ko munyagitari bosire koru Betami Rehabilitation Center. Betami Rehabilitation Center togotoka asegusi ensemo ya Gesonso na Nairobi ga ogoche ensemo ya Ungatarunga Xerian Road. Ime ya Betami nigo togo konya abantu bari amaruna mariogo yogotindi asariri obongo bwabo. Togo konya abantu buna umwana funzi orenge ko ende university ongere gotumia amaruna mariogo yogotindi amosariri wono yaikireke wango guikarwali. Panya oroyo onde orenge ko ende kanisa otigire onge akonywa mariogo yogotindi na amaru abasari. Erio twabaretaga Betami twabarwali erinde obugima bwabo bwirane gochaso obugima bwe Christmas number 0706380913 Betami Rehabilitation Center lichi buryo gukora chingatale ichyobutindu. Chuo Kikuu cha Tangaza tumebobea katika kozi zifuatazo: PhD in Education, Masters in Theology, Bachelors of Arts and Communication, Diploma in Law, Certificate
in counseling psychology. Tunafundisha TVET courses kama vile ICT, diploma in teacher education. Tunafundisha lugha ya Kifaransa na Kijerumani. Kwa maelezo zaidi, wasiliana nasi katika anwani inquiries@tangaza.ac.ke au tupige simu kwa nambari 0722204724 au 0711713910. Unaweza kututembelea katika chuo chetu mji wa Karen, jiji kuu la Nairobi, Lang'ata Road. Tangaza University, kuelimisha akili, kugeuza mioyo na kubadili maisha. Magega ya televisheni ya soko wikasero yao kwanyoribaga ligi yaliyokuralia asegete na mbeyemo imena isiko yeriroba liyagusi onye kubwa tokuralia gukwenyuria ogukwa gose okubonchuria bono na bokonyoribaga lya bene liyokuralia asegete senieke asoriguri liyake busani tulikere gose twakere simigwitire namba yaito yobonchuria 0788666662. Twaichanire kurali uko kwa John Oyaro Oyeyo, Garu Mwanu Nyausira Mariko Oyeyo na Miel Kamura no mugaka Rebecca Bosiboli, Galise Zakari, Joyce, Esther, Charles, Enoch, Josephine, Bernard na boygo Beatrice. Mumurumu abo musigisi Nyausira Ntuga, Aska, Barnabas, Omanyi, Mary, Kamanda, Jeria, Ouru, Dickson Mikaye, Mwaniki, Kemuma, Richard Oroko, Nyausira Florence na Oyugi. Galise Mokekeni Ontuga, Jen, Lea Kissinger, Nyausira Beatrice, Fred, Alice Jackson egatia bande. Moko yoyo Nduso, Mary Nyagaka, Nemuel, Dorika, Nora, Osiemo egatia bande. Nigale Nginarume Elijah, Enoch, Rael David, Obuaka, Dorika, Alice egatia bande. Ngolera ya Pito Mbiro, Nyausira Mura, David Mokua, Helen Nyaboke, Thomas Onkundi, Nyausira Ebisibo Onkundi, Nyausira Thomas Masese, Salome Masese, Alfayo Mwebe, Janet Motabori, Samson Momanyi, Susan Kwambuka, Nyausira Samson Simiu, na boygo Linet Majuma. Nigali ba muabo Elijah Ngaga, Nyausira Ibrahim Oroko, Nduma, Chacha, Orwaru egatia bande. Eamate abairi n'abasani niko bakumira na kila lituka senka yaye ya Kiomara Bokeira na boiga nsemo ya Kahawa West na Professional Center omocho Nairobi. Amasoba yomo elio nakolekane chitalike 25 cy'umutinyo bu mwaka oyo bosibwo kwanigwa kwaye chitalike 22 cy'umutinyo bu mwaka oyo asenka yaye ya Kiomara. Ku Soko TV niko twatumire ngora gucia se amate abairi n'abasani banyagusira John Oyaro Oyeyo. Ubugima n'urugendo rubwa tamange amaya n'amabe. Umusakito Linet Nyambane niga ngaririye imena isiko yagusi nagosanga nabayaeteire nabakuyaetera. Nchekera na ibole twe unango tewa na ibole tukinde buya ngakina kinde buya ekera na chiko ikebya kasta ngachaka ngondi ferpo ngoira samagoro wani kamanya gutokanga
na twalira ona wachagete aya nime yo muroberio bumwenori kirari tukule Jumatano chinsa ibiri chabutuko imeya Nsoko TV oboroso bumugusi. Nabari b'Chinguru erikwe manyabo na wataka kuri kitanenya chinse Frida Kerubo, Innocent Onyango, Clinton Ondigi, Diana Ndemo, Ishmael Mogere, Linet Nyambane, Daniel Omwaga, eke na kige kos kiamesa yamangana magia. Chinchira chito chige koronigo chira soko goselwa konene gosiriwa ne chinchira chekerero ekira kicyagare Nsoko TV twachira gutorigesa ko kyomugusi kurwa soko limera asendiba y'abanyandwariro oboroso bomugusi boigekerwe omugusi bono ne chinchira cyago goikaransanse na kobeke TV yawo kwene kingangwe somi orege koro kyomugusi wetro murobiryo bwigekoro byito hasi tokomera nabaga kaba Samuelere nabo igabange nabanyika eriko kwanero ukwebo ya chindagira amasikani chinyangi nemejega ao yumugusi kerari tukori aramisi chinsa ibere igoro imeye TV yawo nambe Nsoko TV na Stephen Nyarike Mbunde tolende ekimira eye Nsoko TV oboroso bumugusi yegoro yeito imeye Nsoko Nsoko yegoro yeito imeye Nsoko Nsoko ibyengiya yagire ngumanga bunalero eye Nsoko TV oboroso bumugusi. Chito murigeria bigita sengen Nsoko TV na nene tunene toso asensemo yechiga seti na rotera kumanyanga wikira boniga ninkiri kigende takone kiwa kurwa chinsemo ao nsi ya Kenya mwanchito murigeria ne chinse chinde igonga bono na nene chiga chire to kwariania sensemo yechiga seti tora kumanyanga ninkiria chigo kwanira soko bakwane nigo mbwate gazeti ya Today Nation nere yo mwanchito murigeria ne kigo kwanira nigoro yomo sacho yomo betiga kubekirwa esumo asarenge omubagani oyo makwego kia kurinda akababoyego kagusirwa gumabuae nenibo yae nishikoti yasobwagare kurende tiganarigani oyo mito Innocent Onyangara gotebinga chi headline chiri tkuria rero ninkikiria chigo kwanera Mwancho muligeri kera Diana gotebinigo chitrista 14 maega echi ense ya masemambia bono kuru Diana so etasembeo nigo chitrista 90 na isano na ibire na isano na 76 minutes kurwa sotembe ata you are flying as speed kerengo kiguru sana kera waso ya samale speed ningia cheko bago kwa dego mbwate gazeti ya The Standard stoka batokuligerelia lingana li muamuno liro chega bubago tebanga numugiro mwancho muligereli ase backpage baraiba aliakolekana ase egeti kili kia MetLife Stadium ase timu ya Argentina na Spain yaba gekogosoli inerere sensemo yechigazeti kolende boygo ase gazeti ya The Standard nindoche umugano bwa oyo kwa Albert Ojwang nore tagete to chake to kuligerelia amangana mamuamu gose lingana limuamu aliale ase chigazeti ase mambia bono kara to kuligerelia chigazeti go chakire Standard to che Daily Nation na kwagenda ne chigazeti chinde chonse mwancho muligerelia tigatora chaka toraranga ningi chigazeti chonse chinene chikorokia ase mambia bono ilio tonyara kabato kumanye boikiranu na kumanyanga ningi kilikegendete litangani bago kwanera igoro yesumo
obwanchani nabo igo mwancho murigeri batebanga nigo bone bibage byo bitamete ngibaka bagokwanera mwancho murigeri mbabegete kenywegwa asibali bamaete amangana yogatebanga asibinywego bikonywegwa Kisumu bekukiro bachakerete kubeka maebi barwego beka maebi babekire bikoira umuntu urara nande barutari ukorara boka naraigweta mochere noro ibagotebo go sedate yani yogo kwa chitoro kwarara kurenda mochere tali mochere kumanyanga no mochere buronge gusine eyogo likorukwa mochere tuana korora kini tukuibagata no mochere bagateba ni chintetera abandi bakareka bagotume ko mwancho murigeri ngo kwana barese gazeti ya The Daily Nation ngakyumura ibwense anyara ko bagagwake bautana nde gonchora enjira amasomo ye university aho chiko bagagwakanirwa satebire serikali ya yabona abana bakwenda asichi skuru tibarigo chiko bagwakana besende yonsi nande boigo mwancho murigeri indo chegaiga asigazeti ya The Daily Nation bagateba nganinki gekogera aborokia bakororekana batagokiri nonyanekera ba mentiruchi bilioni 5 ase engelie yabo tokogenda se gazeti ya The Standard esemambia bono ebichebe kiregabwe nene neyo mona chebi na sekegambero ekenene imeyense ya Kenya omuske madha kome ningeli kobage gukwanerwe kyombe kyalo society mwancho murigeri yasemambia bono nigogetebetia ba wakili bagendo mugiro asekili bakoba bakomomochia omona chebi no yo monene bwense ase amamocho bagoteba ngani gaberi gagotume kabisi yaye ase ncherembe mwancho murigeri ngo kumanyinde nabo igogali ngo tebali chinga kichomo elio cho omworokia okurunga Alberto Juan oyo mwancho murigeri ogotebekana igasire tubugima bwaye keralinge ase sel y'abanyanyimbo ase sel ya Central Police Station aiga sigeta senki y'abanyanyimbo wasomuchoyo o Nairobi togenda ase chigazeti chinde semambia bono mwancho murigeri egara tororenga ningi kelikeroro elitokumanya senchira bwekero tokuligeria egazeti ya Taifa Leo asemambia bono gukwanerenga paradiso ya wahuni mwancho murigeri batabanga nense kwamba kororanga bono yarureri bagagochia ase bibago ise kuligeria gabu mbabegetenga ningi kelikia berege okorekana bokoro mungwano yomo obegoletie lige na mwancho murigeri ase chitia gastia beri chikororekana boigo mwancho murigeri ngo kwana bare nga abagavana wateua warithi wao 2027 ngeli bagateba mugavana ndi bwensi ochikobaga kuri ntunde yaye ase etamwe yo mwaka bw'ikirubere 2025 abande bachakire ko bagwatokelie tabagateba nyarementa etmoche mochore abantu bagateba ngankwa promise tingago support bono irani okoboko habari njema ya Rais Ruto kwa wanavyo abubago kwanera igoro y'abana balia bakogenda Sechi University omwancho murigeri spabere bago kwanera igoro ya serikali ngakyo bake ko bakanera kili korunge school fees bono ase omulyo muyo mwancho murigeri serikali ya Kenya yatebire abana bunigo bachikosba bagosomera chi program cy'abatali ko bagwakana mwa Diana boniga Kenya tubwate free primary education egento keria tebetenga fully secondary teraba totally free bagoteba chirichie chikoru obo bakogenda mwatentulyo chiroka bono nkali to chiroka chiskuru chiegenga patitali chiegenga in that way enjira nira bachibagete babugate C3 C2 C4 wichiabu chiskuru chiri tuale goteba chiri bono chiegenga chiro chichibwene takoba free batali gwakane school fees akiro no sekurigelio muraibwense chichie secondary school chitara kole rubuya university bono na bondo chenga ne bagi yokobogolio chikoba gogosoma negati yabiri muraibwense atebire abarende Innocent Traska mutwe niyo the last time twasomete egaseti kinga kiri che budget ye somire some weeks uyare gotebange school fees ngo chire komento asi school ase school che primary gento tamaite bono enkwana yo muraibwense usine chinyari ke wikirana egento kiligereri torore ngandingi kiliye chikobage gokorekana togende gazeti ya The Star big wigs jump to Sifuna's campus Western readies for homecoming mwancho muri lingo kwana bale ngaki bali babwatelie tabajana ko babago so ase kambi ya oyo kurukunga Edwin Sifuna oyibono muraiwe evuguvugu kurukunga Linda mwananchi ngogendara sensemo ya bosongo ya Kenya goze Western Kenya ase kiliye kurukunga no koirananka na namono mwancho murigeri
asaba kwa bagukwanira igati emirobelira chikoba gakorekana chitariki 25 ni chitariki 25 na mungu cyari ko bakagwetana na gusiga guchikoba gakumirana n'abamenyi bense meyo chigati chikaunti chiri chikoba gagweta Kakamega Bungoma nabo igo enchira abarayi bari babwaterieta bachakire ko bakororekana kogenda asense meyo yaje ya Linda Mwananchi gati abari narorire no murwaniriria bukuriye kirogo cyo bugavana kurwase county ya Bungoma na ndoro mu Bungo Westlands Moses Wetangula not Moses Wetangula ngo atebindeli etalia ya mumururi mwabo Wetangula oyoro mu jumbe o Westlands mu inogaiga negati yabari ba narorire bagoteba ngano bakalise band gwagoniyo na igoro nakoreta maujiano nebitaseni biri bikurwase chinsemo kirichia Western Kenya chiabo Sulwe chiabo Mulembe lakini bagote batumite Giswahili kumbe nachite konyoranga bantu bali mbali gukwana muntu wo mubayigwane ige akwaneke ige bukusu abande bakomisia manganande akwaneke bukusu okonyoranga makiantu bali bakoro kwalia babugata bange babugata batiriki babugata maragoli babugata bali babugata banta bage sana chinyumba chia abantu ba Western no monoro mongao manyita igoro natebetenga sabali yayo kurigibura ibwense is unstoppable nanatebe tarigo chigo deputy isonde wense nonye madhakaruko kane tarigo deputy isagatebeke role deputy gora appointed role deputy kiro kibo deputy buri kajya abantu bagateba ngaya bana tochitubange ndwini sifuna asobo deputy osetumubanga asike totebire is ready and ready for it. Lakini ndoge kongo innocent bakotebanga egene ngana bokonyara bonga onyedu nsuna table tari guchikote isonde wensi ngirenda nera teso kiri ligyo burayo. Okay. Kera to gukwanera ayasfuna se gazeti ya The Star kwana bale ingige kogera bono iga ase umurimo Mount Kenya kwamba kororekana bono oko nyegari gugwaso iroro bagoteba why an east is growing in Mount Kenya East mwanchumurigiri nensemelia ya mocha yogetunukia Mount Kenya asbakare kwa bago kwanera maiga ya okororekana wogotebekana nga ensemo ya West agende nyencho yabo East nere agende nyencho yabo na namono mwanchumurigiri gato kwana East nigebwate ebisaku buna abameru abaembu nabo yigona badaraka mwanchumurigiri abwase omo konyibu murayibwense ki Professor Kithure Kindiki akuru abarayi kurwa SSMU buna bono mu waziri Geoffrey Rukwa sama tukabwango ni wate abantu tagetiko kumanye bintu bigenda West nigo tutete kumanye bintu bire East kurende twarora omokonyi bo murayibwense Professor Kithure Kindiki obatebia Ruku Goslo ebendere yubwate taligitamba kia kawaida UNESCO yaba Kenya bakweteli bagati gakora siasa inchiri kamineyu nabo igona bwo somera orore orobotiruri umurayibwense kirabete gakora buna abana bachiko bagosoma ASH University Niche College bataliko chikoba bagwakana chibese intake imbosi yaere tigaturaranga kiyo chikoba gazeti ya People Daily semambia bonongo kwanda balenga race for Kindiki seat after UDLOs mwanchumuligeri gali amba begete chibicha cyabali batagete koira libagali yaye oyokurukunga Professor Kithure Kindiki maega ya utakolibiya asorogongo ruwa all kalau kirogo kilia bono nigo kiarorekanire gyo chikoba gekorangeria bali bakurwa chisemo kiri bagenete ngana obakoreta babwatani babo banyaraka bakumwakira chikura asobongo murayibwense Dr. William Rute gati yaboni ndoche gali mu waziri Ali Hassan John ndoche mu waziri nabo igo oliotenete baraza ya waziri okurunga Musalia Mudavadi ndoche mu governor okirinyaga ani Waiguru ni muroche gali ya Moses Masika Wetangula oyole omonogeli bwe bunge nabo igo ni muroche mu muromo wa Raila Amolo Odinga okurukunga Oburu Odinga na ndoro muraiwe kiama kia ODM na boigo mo senator we county ya Siaya. Tokenda se gazeti ya Business Daily semambia bono bagukwa na igoro ya Citibank 6 to block DCI Brob of Kenya CEO. Ebengi ya Citibank mwanchumulili nigetete kwa bagego siekere kiombe keliki ya DCI ngenyara kwa bageko mutuka omoteneli bwe ebengi yu mwanchumulili anamana swanyara kwa bako genda ase ekegambero na koranga banyara kwa bako batenenia banyara kwa bako lingoli kwa senseme ye biasara umanye Citibank ngeliye kwa bagego kora na boigo mwanchumulili umosiyo yo ningoyo nabo kunyara kwa bago wesomera na boigo onyara kwa bago kumanya mange asibagate anga muguku in talks to sell 9 billion water
Waterfront Karen Mall mwanchu muligirili boy gongote abaringa mall ili kurunga Waterfront Karen Mall ni goboni go mwanchu muligirili omonye nagende tukobaga kora chinkwana ili anyara kobaga konia mall yu asichi billion kiandonye kubwete chibes chiage semambia bono mall nira asemo ya Karen ikora ku Waterfront Mall Diana na boko gendo roste kioro lego sinogole mall chibillion inkiande koni uchuka chibillion what about choka choka yes only ndai tukoge chigwa to basa koge chigwa you know money buna boni ge budget yes ya Kenya igere 4.8 trillion only na moli you know state yako California wese chite tego chibeka muna na location yoko rani state ya California is a very big state ibwate chibestia chinyinge igobone gara to koira 4.8 trillion itogote it's 4.8 trillion only mumrone gorongo mboli ale dadi Kenya ni bwate missiles irenge bwate irenga gasinyunga kai gasinyungi ngobole ligomba ngana chichi missile toka genda usiase gazeti ya Mwananchi kurua sense ya Tanzania wata mshahara unatosha fanya haya utatoboa mwanchumuligereri abagoboli boli mshahara unatosha fanya haya utatoboa mwanchumuligereri igangoboli balegoro yanyali onyege saine nande bamba bataiga koraya onyara koba gokoranga ngeliyo guchikoba gokora Tanzania na yarangoligereri balinchira bagokwana ngakirende uranyale koba gokoros chibese asanjira bukiradu mawakili walisu waibua mapya mwanchumuligereri omorwanereria gose omu anasiasa ulibwe kiombe kiama kilia Chadema ogonga Tundu Lissu ni gobona bagwakili baye banyara kwa bagosokia mayuse kuligereri Tundu Lissu nigale inse yoburendi obonene bwa abanyanyimbo asense ya Tanzania sebicheyo na namono niganya tukabaga kubikubyara na gosoerwa na mamochalia yogorekana gutaka kubika ense ase ebirengereri ibyo byobago bagotebanga bona mamochabekere na ali akurunga treason igobona mwancho muligereri abagwakili baye nigo banyara kwa bakororekana nande koleta maye ase kigambiro nabo kunyara kwa bako wesomere garatuko kwana boigo Muhammad Ali oyore omo wanasiasa kurwa sense ya Buganda naroche igoro nakorere twemisa na igetigwa samagacho yebunge enene yense ya Buganda omugakuria samatukabwe ngontwa murocho koraga bwa tumuchando chibiche chia ariko bachikororeka naso mtandao abande barora bachaka mosekera agachorwa lakini ndagasiri bugima bwaye naro chatwe gento gurunge state salute elia egetigwe sebunge ya Buganda akanyara koba gakoligereri guno mugaka Yoweri Kaguta Museveni Buganda nero development eroro nere yunga boni gabale sebirero maiga ya General Muhammad Ali gosimu mabwaye togenda se gazeti ya The Citizen kurwa sense ya Tanzania gokwa na bale green gold mwancho muliri bagwa nange gento gikoro kunga inchiro korosi botenengu na ande bono green gold igobono namangana buna ya mugondo buna lero tochiko na chinsa ibere no uri umanyata mangana yobolemi igali ngo kwana balinga nakyo kunyara kaba gokogesa nabo igokinia obotenengu bwago na korosi amabaga yemeremo gosimeka chi avocado isekoligira ligalia bagotebanga ekera eke melie geji avocado amatuka maiga nigo kiale ko bagekororeka nabuneke meliura asmeke kwana ko bagukorageranka kulinde bono nigo gia onchokire na ko beke melie egati ya biri bikonyara ko ba bikore tubutenengu na barungu kwana bale chi avocado sense iyo ya Tanzania social media rewriting your child's values the hidden risks mwanchumulili gokwana bale bagoteba enchere mtandao ekonyara kaba kegonchora abana bago ase bintu biri bakora na namono noni chimbwa cyo bagotwara nabo gokwana bale goro ye virusi bya soire ase ensemelia Buganda aswagoteba nga eskuruere asense ya Buganda nero nigo yachakire goba kekoranga kikunyara kaba yekwegelia amaigelio achikoba gakoranga kibakurwania virusi bwesomere gazeti ya The Citizen kurwa sense ya Tanzania mwanchumulili twararigereri aliya mamwamu alese chigazeti kurwa ase ense ya Kenya na boyego twasoira sense ya Tanzania tiganchake na soko bogokwane bunambegete gazeti ya The Standard igaiga bagokwanero mwanchumulili igoro yoko gira liero nigo bagokwananga ngwano ya mugurunga Julius Caesar
nigo amu kanete umungino ya bagatigana nero kurunga pompia nero batumegete buni analogy go senchira ya moyo kwerera asikiri bagateba niga tugitega gakora ubutumani kurende gaiga nigo bagukwanira umwanchu murigereri ase ekegambiro bono abawakili batebire nga tibali chikoba bakumwanchira umunachibina madha ko magendera ko bagako ekegambire kyo na nemono gaiga bagukwanira nga igati yabali bande bakoba bakubwatanigu nabanachibina bande asbakare ko bagatebekana niga bande bakare ko bakororekana kubuna machiko ase maiso marore nande batari konyara ko bakubikwa se birengo na kwereranga ningi kilikegende tumwanchu murigeri asbagoteba nga nigo bone kwamba kororekana obwege nubwarure ase bigambiro na nemono asbakoba bakumukwanira umugano unigore ase page ya 4 ye gazeti ya The Standard ya sobwangonge teroro nindochega iga ebicha ya omo orai otendete kiombe kia bagwakili okurugunga Charles Kanjama ekigunga Law Society of Kenya niko bono mwancho murigereri itukulia rera nyara ko bagatebanga chikoti ya 14 aicho chikoba chikorawa na abana chibina bali bakageire ko bagotebekana chimbwa chiabo chitali chindonge asaba wakili batebumba nyara ko bagwikira no mwancho murigereri naboko nyara ko bagokoligereri gaiga bagotebanga niko bonere siginyi egati ya abagwakili naboigo nabana chibina muganole sepeji ya 4 bwesomera na kuligereringa ningi kilige ko bagego kwaneru igati yumu usubatiyo yo mogaiga orumuna chibina ndo chebago kwana bagoteba okurunga Stella Tambo nigo nera gotebekana ale inse yobutuki maega ya asumubuko ewe laptop asbagoteba nga nige kwamba kororekana anyoreteli yaki mwanchu muligereri bago kwanera gaiga chi milioni 2 ne chimi sano na 2 cyanyarto ko bachikurusigwa ase mubuko yuye we laptop kurwa ase enkayaye ya Syokimau mwanchu muligereri bago kwanera igoro yegento kili bagoteba nga ubukurumi ogotumeka chinguru cyabo bobe ekera barabisi na boigo asbaka babago kwanera amangana mange use kuligereria na boigo nindo chomuna chibina gaigo kurunga Josephine Mongale nera nigo bagoteba nigo anyarte ko baga kogenda busyo na kunyara ko baga kwenyorera omweso se gutarangirwa n'ikyumbe kia EACC asinera kagere gotebekana anyorete chi milioni 10 enugutainye kiri bagotebanga nigo cyari ko ba chikubwatania ekina kyo uyu kabere mu waziri Ravail Tuju igati yali alikira se chigazeti echina boigo nindo chegaiga muna chebina bweke gambero keligia Court of Appeal okuruku Sangale Ole Kantai nera niganyara ko bagakubekwa segati bali bagatebekana nera chetubusyo na kubaga koranga ekyumbigia DCI yatikira ko bakora enduge kurukwa ubu tukibagateba nigo baikaransirete asebirugo byabo na anamono nigo bakorekana abande bakareko babakoyegwa amaki korengana na kelikia berige kororekana gosokigwa na ebyombe biri bya abagwakili bunekigya Law Society of Kenya na anamono ekina bunekia omungwano uri kurunga Top Cohen mugako uri otogete mubero yotogete kobekire ase kwengitoyeroka yesi waline tank septic tank yesi waline ogotebekana nga gaite tunu murugyoye mu na chebinore ko baga kore kinekyo na wabekire gaiga bagatebanga nere kwambare kororekana nga kerobutukyo bware ko bagokorekana nige gotebekana ayetu liyaki wakurunga Sangale Ole Kantai nabogonyara ko bagosoma na kuligereria egati abali babekire gaiga abana chebina ororenga kibono mwanchu muligereri bakwa bagokwanera kili bagotebanga asemambia bono tibali chikaba bakogenda busyo na gakora submission chinde chonsi asekegambero nara muheshimiwa Charles Kanjama wagendale segetaseni ya kemokia uburalie semambia bono kubwati tole toiguchinkwa na chiriye gati abago chikaba gagokwanera igoro yomugiro yo babekire the boycott is there tumati gosumu wakili ito na ndo mo director ito Job Nyasimi osenero no mugirale semambia bono tigadara gotigora leta yale segazeti ya de de nabokora kesi mitumayenga usochiro mugiro muboli nabora nyole chiro mugiro yango muri kana koligere lingo muboli ndego seno mugirale sawa mwanchitu murire atokire na segazeti ya Tele Nation na gotebinga omugano monene ora segazeti yani gogo kwanera igoro yabasacha babiri basiriti amagimabo oyo mo mwanchitu murigeria ni gasiriti bugima buwaye wetera soko bekure simo chinga kyalenge asomo bagani hoyo maiga somo chu Nairobi ari kwegokya nabo igoyonde
agasira tasireti manchito murigira ngo sabo kwabira nere akanyara gakubikirwe sumo ase ekenywegwa kyae kiraringa sumo bagani yomo agasomo cyo Nairobi ayo mugakuru kwa Edgar Mokwa no yone n'ikogoti yasuba gari kuri ne twitonga igasomo cyo Nairobi na cinsembo cinde niga baswati bacyakire ko babwati abasacha gochia asime bagani asiba kuba bakubekere esuma sebinywego byabo iribanyare bakowura kibesa igomo nchito murigira magano yonigora se page ya kabera se gazeti ya Daily Nation ase ukwanera igoro yomo toyomo gusoma sacha yomo nagotebya ukurungwa nga Edgar Mokwa uyo bwate abana babere nabaigoni gabwate myaka 53 ya soma nchito murigira nigarenge esafeya tokumanywa igo engineer Kolendo tokumanyigwa ali tukerimo kirarenga sumo bagani kitarikinigo cyarenge isano naibere mutinyino yo July tokumanyigwa mwanchito muri yo muswatyo yomo nigabetega kumobwatia asarenge kwegokya tokumanyigwa ngasarenge kwegokya mwanchito muri nigabete gakonyoro muswatyo yobete gakumobolia kusina nyare gakumojoini tokumanyigwa Innocent kero mukonyoranga umuntu narase club konyora baswati abange bakobate kana join you konyoranga naro wancha naro tari wancha kuri no manjito muri yeri karabetega ko join gose ekarabetega ko ikaransange na Edgar Mokwa utach nigo tukumanyigwanga nigo abetega kubabikira esumase kinyuga kyae kirabikira esumase kinyuga kyae konyatara sibugma bwaye akaba gakomutomera chisiringe cyarenge chiribo chimisa to 300,000 machito murigeria Edgar anyatega gutubira musubati uyo kigaraniga mubekirete ryogo asekenywega kyae akabanga temanyeti korento komanywa boigo maiga ya matuka 5 umusubati uyo yoyomo ometa chinsemo kya Kasarani nere niganyo tenero musacho yo mase chinsemo icho akabanerega komotebinga nigataite baikaransenere banyare bakunywe ikinywegwekyo nere akabaga kumwanchira kira mwanchira akabaga kumubekera ekinywego cy'umwanchito murigira guse eryoge ya sekinyoga kyae nerega gotebanga nigabogete chinsa kianda chamambi ataimanyeti nari anyote ngatabwati simi tabwati wallet nabego chibese cyarenga sisimi yae tichiyo korende boigo muswati uyo niganyatika go kabesa akabaga go kabesi abantu banda makabeso ayo irete chibese chikoba 500,000 koreno gento keto komayigo mwanchito murigira maiga yoko mwaidi yogo kabanga nigo chinguru cha mwera musubati niga mubogoleti ko ikachisemo cyaro isambu kera mubogo ichize cha chiko chisemo cyaro isambu kamotigororo ase amubera yo nyatiko gotoka goseti bumabwaye kurende to bwatengo machinde chonsi abantu bari bakoro bunenge mwanchito mugena ari bachiete batote banga ba DCI ba homicide bakamukorera bunengi agakorera postmortem agatoka nganigo abukunywete eke nywegwa kyabwate ryogo eriryarenge sumo rireto gokwa kwae tokomanyigwa maswati y'umwanchito muri yewe kaboniga nigagendete kurigwa wetera chikamera cha CCTV echo chikoro ky'umuswati oyo marietaye naboigo asanya tika konyora chibese na guchitoma kengima nigari konyora chibese ochitoma uchiasa abantu babera bakwendete kurigwa umwanchito muri yere korene tugera kwanira abasacha kero bachire ase emibagani gose kwegokya babatebanga babe maiso kiagera abantu bono nigo babeire na barobu maiso batagite kwene kyamna kuri abalege ntukiri na barobu bakuriya kwabeka buronge tali abantu kwana burungano okay abasacha babe maiso kiagera abakungu mbere bakire abo batagete kolya ebese yabo babeire bakuriya okay anonymous bali batali gotebeli etaliabo roda bogo tulikire SMS auto experience kiao onye kwana kubikirwa mochere bali bakire barorire egento gikorukwa okonyora chinga kichuko ligereri ubugima bwabo buyanande burunge ikinege ntokere very serious Nairobi yeye gusi abantu batokire basireti ubugima bwabo gusa abandi barusi goro muntu obuke town mwatege ntongeliye kebe kubuke town maambye wachete nyumba yo boraro kwamanya kubuka watu kotabwa tiesimi
tubwati laptop onye gotigire simyero tuli gotigerwa Yara bakegasi baso ababuse account yawo gose bakobuguri bakoira bwogo nandi bakabesa bagenda bwogo babuguri kiregento bagenda na kero kinko igo bakobuguri bakamafuta y'ikinyeni kai obo siburi abo n'abaswati no sente bose n'abasacha mbali abaswati of course abasacha mbaroro baratoke bakobwatira na bara chi accomplice chi abo ene timu ene na kini oyo le lead oliyo gutumika mono no muswati turukira bwate abangaki okibona rero omumuro yo kurukwati amaro ko musachi kiara myaka ya 53 na bwatabana babiri no mugaka yo kurukwediga omugaka ediga mukwa na bachita somo bagani innocent nkwego kyalenge abantu banjiri kwego kya maybe kwanyo polire gasiaye mungino yagachaka muteikana join yo n'abantu kaka bango metaba goteba sawa ende kataita join taba itingo muswati ona tagite amuurebese yaye ataite ko liebinto asa tarakore gurede tarakore mirimo torinde boigo ino sedia CPG ya gatatu ni bwato mugano gukwanira gaigando chene Coastal Regional Police Commander orukwa Ali Nuno aba busabande babanyanyimbo gaiga musacho yo monere bono twakolira mangana yaba subati bono twachire bulendi bona iga twachire bulendi innocent na iga no musacho bwate myaka tokumanyigwanga 67 abati myaka 67 ono monto maite somo omugaka togotebanga ubwate chinguru ekerari kwenda sisemo cha Dubai kurwa sisemo cha Mombasa use egeti kie chindege kya Mombasa chisa charengi saa 7 ya mwaso nigonera atogete innocent atogete asenda yae na bisete pellets cha cocaine au tebe asenda yae chinde konyo merire mariogo yogotindia agacheta go transport ine ne trafficker abikire ndaga igesiro tibuga itigu innocent yekanaro akoline ndege naro mwanya abantu bakorera ibintu byo gukumisana manyege ndeke babugoretie marioga ya babugoretie yo gotindie talinga ago chikokonyo montagwene ago chikokoro montabeli yochi nege to montana lire akire ni nabe gitubyara ndochi bagendete gukora ubunengi rekintu kiribatebire abakenya bangi bonokera bakonyora no ni mermosko nigo bagusalia Manchu muligereri na mangale asechi gazeti buna Diana agendete gotebi ko igure se gazeti ya The Daily Nation nintagete toligererie ali agendete gokorekana asechi gazeti chito amangana mange nindo chega igebenki enene nigobono mwanchu muligereri yanyaraka bakego soka na namano gukwanira igoro ya machika bwenete ko bagakobekwa na koligereri nga bikorwa byogo koregende igoro anti money laundering laws machika lyakoba gakurwania bali bakonyaraka bagotoka se oko kora money laundering asense akenyu mwanchu muligereri yanyaraka bagakobekwa nonyera banigo bagukwanira nga nige ekyombe kya kilige gotegerera mangana ichibesa se bunge gitategerete mangana betega kurugwa no mutenelio monene bwo ebengi ya Kenya umugabana Kamau Thuge niga betega kurwa chi proposal echichi ariko bachikogania banyarako bakoligereria ngakibako nyarako baba kwa guchinguru chokoranga kibabekira machiko yo waka abantu bwaini nabo igo bali bakonyarako bakobuna machiko alia yechibesa nabo igo abande bakororekana koreta obubago ase se ya Kenya gwitira se chibeso mwanchu buligeri bwasomere ACPG ya kabere onyarako bakoranga kwa bere gokumanya nabo igo ngokwana bare igoro yo mungwano yomo oyobeteka kobwatwa rada hakarusi gwese chimuni mate chimuni yenyumba Diana na kaigure story kale innocent ndana kuma usene kene ngo banyigwanga muswati yo mwana line tali chimuni gora taite gosoka aende iskobotko egatoka nga ukwamire agasinyo kura nabatigari tagu baka keronga abeteka umubiro salikire bono nari abayiboli basikumanyanga umuntu nari goroga pole sana nonya niga igo mungwano yo monari gaiga agotebeka nuru mukagiru bobo ibi kurwa ase county e bagoteba ya Kericho nigo abete gagukwa mase nyombe yamo asali chikoba gagokora ubo ibi igintu kirete omospidi bwe ketaseni gya Sogwet konyara kwa kago ikororo na mono na nyimbo bakanyara kwa bakumurusia abwasanya tukabaga kwama oyo igeta
tigo usiri bugima bwaya na nige gotebekana nga ekero monyene nyumba abo getema mbia chikoba gakorosi ndagera niga umirete amaguru yo mungwano yo kagendret koninginia korwe chimuni igoro adi ajete aete chimuni ache gocha mati gosinobo siali cha koiba di chimuni litiri gutwara nonye pipe ndio nsugusege kuba direct ya de maitenchira nerero osiri tali pipe ebekire lakini gero osiri bune enkoro he holo ere holo yani kenenge yo gatiga iganonye agosoka liyo kiri gosokera oro lakini abandi bali babegete chi pipe chi acha chi rero chijimuni bune chi skuru mbabegete bo pipe gete bo gosokira liyo kigo chiali nche nali go utane chingo chimbese nali komonyora no ara Oli mwe innocent dale go utane chingo chimbese bwa jubo ligere doji abutokire chitake 45 ne montage tatoge ndo mutimo komosini ni Diana tokoira na togotebyo muraibu ensenga kiabekire ebirengera libyaye igoro y'abana bachikwa bakogenda se university bono bali chikwa bakuru chibese tonyara ka batoko igwe nkwane yo mugano unigole se gazeti ya The Standard na bwege se gazeti ya The Daily Nation. Eye Nensoko TV uboroso bw'umugusi ekirendwali yakwibire chinguru kirali tubonesegi ekirwei kirensinyo ogosemeria nkoro World Fit Health Center ninto mwali bw'omuchando Secretary ne Dr. Kena Moses cy'umunyagitari na cyagete inyagitari ya World Fit Enyagitari ya World Fit ya chagete 2005 asomucho karatila. Ase nyagitari ya World Fit nere nyagitari ntangani ase East Africa ngima. Asitogo kolege ntugekoro kunga blending of medicine. Yani ngege nyagitari ya World Fit itoko tumia chinchira isato yoko weni ya marwaide. Tuatumia enjire ya kawaida tukuruka na conventional medicine tuatumia nutritional medicine na ndi tuatumia ndigo international herbal medicine asinya litali yeito itoko make sure nga tuakolide diagnosis tuamanyire ne chando wate wekere njira ya professional laboratory testing tuamanya kwa malyogo Nye kwa buli ubo mrembeneshi ndwali chinko ngubuno buriri bwisukari, high blood pressure, arthritis, ulcers, na hemorrhoid egati ya mange, toba nobuoba. Tunyora samagacho Alisa Plaza, ejo kwenye manyekantu na Uhuru Plaza, 3rd floor, room number 307, ange nechiri ya marigiti umuchishobo songo. Wase, tuakirisime asi number 0722 245763. Ekari yakurwaria maroira ari complicated abaroira bagocha barwarte mono ekero bakire igoro bairwa mariogo muroira akora ndokora matukato lakini ekero bakoira na rio watakora daktari ya kabere ya gatatu bokonya aba buyenete. My name is Albert Omariba. I'm the principal of Kitwebe Technical Training Institute. Kitwebe Technical Training Institute is a government institution situated in Nyamira County. We admit our students as from Standard 8 to Form 4 across all departments. Our students receive help and capitation from the government, therefore there's no worry of the fee payment. And our students pass very well in all departments, and we are able to achieve 90% pass. Ni kweli Kitwebe Technical Training Institute ni chuo ambacho kimebobea na kinatoa mafunzo katika kiwango cha diploma, certificate na artisan katika kozi zifuatazo: electrical and electronics engineering, building and civil engineering, fashion design, cosmetology, ICT, business management, water technology, hairdressing and beauty therapy, social work and community development, plumbing, welding,
kati ya nyinginezo. We are having a May intake going on. We have 8 departments, and we have the Center of Excellence in Fashion and Design. We are actually the best in this region. This region means Nyanza and Western. So we are welcoming students who can seek admission to undertake courses and training in our various departments. So welcome to this community and learn, get the skills, and then from there you can be self-employed or you can seek for employment. Thank you. Vile tuna short courses za computer packages na German language. Gitwebe Technical Training Institute. Skills for self-reliance. Magega ya televishoni ya Nsoko gwikasero yao kwa nyoribaga ligi yaliyokuralia asegete sena mbeyemo imena isiko yeliroba liyagusi onye kubwa tokuralia gukwenyulia ogukwa gose okubonchuria bono nabokonyolibaga lyabene liyokuralia asegete senieke aseliguri liyakibusani tulikere gose twakere simigwitere namba yaito yobonchuria 0788 66 66 62. Ubugima n'urugendo rubwatamange amaya n'amabe. Umusakito Linet Nyambane niga ngaririe imena isiko ya gusi no gusanga nabayaeteire nabakuyaetera. Nchekera na ibole twe undango tebiwa ndabona ibole tukinde buya ngakina kinde buya ekera na chiko ikemya kasta ngachaka ngondifero po boira samagoro wane kamanya gutokanga na twali roba wana wacha gitego aya nime yo muroberyo bumwenori kirali tukule Jumatano chinsabiri chabutuko imeya Nsoko TV oboroso bumugusi. Eye ne Nsoko TV oboroso bumugusi. Manjito Murigeria tukwira na sense mwichi gazeti na tugendete gusanga naye nabegomana nakumanya gusoko bokwanirwa mbwate gazeti ya Daily Nation na tugendete gusanga naye ase page ya 5 niyo kwanira igoro yo murayibensa buri twigoro aretega gukwanira igoro ya goals gusaba begwa bagendete kuturubania emisange kano nabego kwenda kibura buru usari ibintu by'abantu Manjito Murigeria wetera senkwana yo murayibense nigatebete nabego ko bamochia aba raibari abatenete abanyanyimbo asatebete munaniga bange babo bakubasabe bondi y'ikimibere baba bakubarusia se ensemeyo yeseriyo Manjito Murigeria sensemeriye kigambero asatebirenga nigobone korento muchando nande yaba omoyo ababigwa bagendete guturubania emorembeime yense gento kiri atebire asoba choli bo mwaka gocho Manjito Murigeria atari gochiwanchira mu bigonde bwensi abale korukwanga goals gusonde bwensi guturubania omorembe igatebire boigo witira asomwazere boborendi boimeki cyumba mu comment wetira se kiburaburu cyabete kikwene kiwashinse mu cyori Kalawe county ya Nyandarua kiga cyobo cyori bo mu bunge kinseme cyo nigatebirenga nigatagiteba nyare bagakora obunengi bari babetira guturubania abo cyori bari bakorekana nabo igokora kiburaburu banyare bakubiko byara eni kwana yo murayibensa uri tkurigoro Manjito Murigeria kurinde Sauli yabeteka gukwana wigoro tkoyo mito Innocent yatotebye asensemeria ya education. Okay. No muraibwense tokore origereria kurukwa Dr. William Ruto nigatebeteiga kugenda guchibusibono
mwana onde bwensi oitire kogenda se university kose college ni gobona chikoba gakonyora chibestiri chikoba chigwa kanu ne serikali asa masomayons wanchumurigiriri ntotete kulika na mateba gatebe gwino keroro tiga tuigunga kyumura ibwense litukuligora betega gukwana igoro ya abana bali bachikoba bakogenda ase university na enchira bachikoba bagwakanirwa chibesa tiga dararo sumo direct tonyore clip ekyo kyumura ibwense elia anyar koba kagototebia ningaki abete kagukwana litukuligora. It will not matter the background of any child in Kenya. It will matter how good they are only. And going into the future, I know we have been trying to grapple with how do we fund our higher education in colleges, in our Kenya medical training centers, and in our universities. We tried the differentiated model. I think the vice chancellors here know it didn't work because it made most of our universities almost close down. Because while we promised 80% funding, we went down to 40%, and most universities suffered. We have worked on what we thought was equity, where we said parents will contribute a small portion, we will give a portion of loan, we will give a portion of scholarship. That creates equity, but it's not good enough. Now we are moving to universal under the amendments we have taken to Parliament. So going forward, any university, any student, so long as they have passed their exam and they have been placed in a college or a university, each one of them will get full funding for their higher education. It will be the choice of parents if they want to pay. But if parents don't want to pay, we now have a model that will pay for every child. And we are doing it because we want to be deliberate. Countries that are ahead of us, that we were together, had high quality education. Education was a central pillar. My team tells me that education makes us equal and has no equal. Do you remember that phrase somewhere? That is where we are taking this. And I want to implore on Parliament to expedite the amendments to the Higher Education Laws Board so that beginning September, we can make sure that any child, because we have incidences, for example. Omo raibwense Dr. William Ruto na kwigure agukwanire iguru yechisebidaya naboniga September yebuna atebire gucakira umutinyo yokianda abana bakogenda Sechi University bono chi WhatsApp group kwenye chiabukire tugo na gucanga abana bakigosoma muraibwense otebire oturusiri chinge chiororo bana bakigosoma batari gwakana bese chinde chionsi Sechi University ntokeria omurigeri maita kwigoria ngeringa igobona tingani rigwa kana school fees ndio sikiagera watumiruri ruberie school no senti amarube naso getichi school na efine rikirigali babatebanga akanekerengo getigie school fees umwana mane goswa no tutamanyete muraibwe sotebire otebire free chetimbu atimanga nande ndatebe muraibwe sotebire free education mwanchumurigele kero ko bagotegerera gabu twarakwanira mangana siasa sense moyol kalau na mwanchumurigele batebanga ngakibono umurai uyobwe kyamagia DCP Rigathi Gachagua nera nyara ko bakakonyora kiriye kurukungo moye somayaga yububuyo bol kalau nabo kurigererie biria biriga ukwana nabo igoni go mwanchumuri batebanga abatuki go saba libakonyara ko bakurigereria magana siasa ngikiri bako bagukwane page 10 nero rona koranga ningi kirikegendete nabo igo mwanchumuri gili unyara ko bakogosoma page 10 nalimo nera ngo kwanere ngakia bakenya bagendete ko
koba bakogenda chinse chisiko kulinda asbakoba bagoteba ngabono igo mwanchu murigiriye byombe biri bikonyara koba bikoira abakenya chinse chisikane mona basubati niyo bateba bigendete koba bikorosyo boita nabo igo mwanchu murigiriye ase chikonda kiri abana bali bakoba bakolika chikwamba kororekana chitari koba chigwikira niguna bo gwesomera gabu orora machiko yemeremo ngaki abana bakire bakoba bakogenda guchese chinse cyo abande banyara koba bakoruchi passport nabo igo mwanchu murigiriye abande babere bagosirio obugima bwabo ekera bakire chinse cyo cya Mike PG kominali monere bwatamanga nayo asenchira yoboikiranu eliyo nyara koba kogwesomera na kumanyanga ningi kilikeroro na konyara koba gokumanya asense mu ikisemi igaiga ngo kwana bale ngaki abayiboli bagenda takoba bagwikumilia abana babo bataranyore medical cover eli batebetigu yabwe kaine buneli insurance kwanya abana balingi asichi school jeje secondary na bali balingi asichi university bale koba bakwaye go mwanchu muligeli nonye maiga ya serikali ko balikia gwitira asumurobeli ulio nemis nabo yigo ko batebinga abana abungu chikaba bale bakonyora libaga yo kurwaligwa kulende bagateba nga kendenkeyo kyaberege gokorekana mwanchu muligeli na konyara koba ko gwesomera na koranga ningi kilia kegendete asichi gazeti echo ya mate ya Albert Ojwang mwanchu muligeli nigo yatigetuna maliga manene ekera bari koba baikaranstese kegambero na gotegerera oroboti ruliro koba rokorokia chinga kichomweli chomworokia oyo kurukwa Albert Ojwang oyo nyartu koba kago siria obugima bwaye mwanchu muligeli nyora Albert Ojwang nigo abete kago toka kakwete kera anyartu koba kago ikiwa asenya gitali ya Mbagathi nabo igo mwanchu muligeli asbagatebanga tasireti bugima bwaye asenya gitali eyo kulende ni gasireti bugima bwaye ASSL eyo ya Central Police Station bulali nagotebya aigango kwana bale ngaki bono bagoteba ngaki anyartu koba kago ikiwa buna camera ego kwana CCTV korokia bagoteba ebikorwa bye camera ye korokia it speaks about the powered eye camera ye kanyara kabage gotoranwa nabo igongo kwana bale se footage ili abetege koroki waseke gambero nigo bono mwanchu muligeli bakobago kwanera buna abetega go ikigoro no mwelio buna ense yarenge eyemo chinza isano ibere nechitake 20 chiabo tukomwa ncho muligeli karabwari gukira mambia naliyo bagoteba umuberoye obete gukurusi gwa kurwa SSL yeyo na namono bakaoro kyo mubero yo buno rusetigwe atali nobo moyo mwancho muligeli sekoligeli buna tato mwabo abete gagwingirwa amaliga na nindo chegaiga igati abali basoereire no CS bwa ege taseni gya Central chinga kichu kurunga Samson Talam nindo chegaiga umunyanyimbo kurunga John Mukhwana Bita Kimani John Ngige nabo igo nindo chegaiga uyokuruga Mitau Bwau na Brian Mwaniki niko bayikiranete aseke gambero kia kibera litukuligoro libanyara kaba bakwerenelia buna na kiabetega usiri mabwaye kulende mwanchu muligeli lietana liro liregaiga nelia oyoro mokonyi bwa omu Inspector General ugurunga Eliud Lagat bwesomere orore ngaki anyal tukoba kagotoka gakwete babatebanga is a painful chapter koranga Innocent kero kurigeria no CCTV footage uligeria na bago kwana kero kurigeria footage Innocent kibicecu na kire onye kere buna yarenge na bayitereta makongo kirarenge mari namange nabo kunyara ko bagwe somera na koranga ngaki imbera yo mweshimiwa nyagosira Raila Amolo Odinga ego bagi kwagacho na kubeke muselia mwase chinsemo jirichi akango ja kajara mugi mwanchu muligeli aswago tebanga nigobono bachikoba bakuyagacha na elie enyara ko bage ko bensemeyemo asaboro kiwa bali bagotaka kumanya mangana ayo butukibwale wa mangana kerero nabo igabatali nabo igo bali babwate amangana yo kumubwatia umushike Raila Amolo Odinga barachikoba bagotwale taro bachikoba bakurwa maskani yabo na namono buna batebire ngakiyechikoba gikwagacho ndo chegaiga nigo bagateba ubwagacho buni wochu bakabochaka na namono bonyara koba bokobeke nseme yo mweshimiwa Raila Amolo Odinga bune nseme yamo Eliaba Kenya bakonyora libaga na kumuinyura nyagosira Raila Amolo Odinga negati yali yaroro Diana gageretekera na aligere irigo onye kubwata muganonde igongo genda chinse chisco nintagete gukwanera aiga Innocent sauriye chinga kino mugeni tutogota ibwano ari gari taito mugiria aisomera subagaro muganora CPG ya gatano nemo uyo gukwanera igoro ya borokiwa
Mega yabo yo komentwa chibese bagoteba nabo chairman turukurwa 693 goikachiri bubere kurende bagoteba nga witras chibango tibagokiri nabo igabari mu bari chintan baragotubamente tukende yonsi asibate biri kyombekeri kyana tinigya kupeti kwene kyabonango cyabari korigererya no na mahitaji y'abarimu hange mono mu rubiri ryo shani gati ibintu bino mwanchito murigerya NSSF ibintu binge bakwanetega nabo wesomera subagare waiga asepeji ya gatano ne mango kwanirere igoro yaba iburi abange babugate baganyete mwanchito murigerya abana babanyare bakurangirwa gosiba kwegwa chiskuru kirya cha grade 9 yarbaote banga selection nigo yabeirwe osiyiregeka kumanyanga na kyabana baba gukunyara bagoswa asiskuru mwanchito murigerya nabayigemeremeria erekombalsari una egendete kukwaniro asiskuru nabo wesomera asobwagare baiga sepeji ya gatano na gatatu ngo kwanirera igoro yenkwana yari gati gashagwa otebya abatali mwanchito murigerya ngati babwati oburendio byagoso imiensi ya Kenya igana barayikurwa se serikali bagenda tukogikiria enkwana yae bagotebanga nigagusegeta oguturubanibwa kwa molembaso bachoro mu mwaka gocho 2027 mwanchito murigerya nabayigo enkwana yae gotebanga abatali babwati oburendio bya mbabasoso imiensi ya Kenya haigo mwanchito murigerya nabarayikurwa chisemo cha Mombasa nabayigo Coast Region bakwemurungani bagotebanga chinkwana cyae niko chikorokia okubagana abakenya nabayigo obukinyombo mwanchito mugena abo gwesomera sepeji ya gatano na gatatu ngaite Innocent kura sensemo yane omugano gwakwanira bayigo OLCK yiga bagotebanga niko bare bago boycott no regaiga nawe tebina bukubolia omuwakiri anyareka gotego senko enda baremere mukurende mwanchito murigira sepeji komeno kwenyora omugano yesomera subagare mugano noraiga wo mwalingo kwanera bwense ya South Africa bunabona bamenyi bense yo bagendete ko babago Australia bali bagoteba batali abayiburu bense ya South Africa wikira boniga abantu basiriyo bugima asense ya South Africa niko barabane bali bakurukinse ntwarora ase press conference muri kyoito Linet Nyambane bunacheteli tukoligoro na namonaka bagakora bali baba bakurwa asense ya South Africa bunabaganetiye serikali ya Kenya nyariko bageko bakonya asibagoteba goitani abantu kiribwe miya ya 50 niko batamire ense yo ya South Africa na kwira na chinse cyabo iborwa na nigo bono mwancho murigali kilikegenda sense ya South Africa bagoteba nigo abanyanyimbo babana jeshi banyarako bakwigurukurwa se Kibarak na kogenda ase Kibara go sembanyarako bakwirania nse liberera ligenda tako bali gokorekana nkigilike aba South Africa baganetie nigo bagoteba abantu bali abayiboru be chinse chesko nigo basoira sense yabo na koira amabagabo ya amabaga yemeremo wesomere orore peche 20 yemo ororo mungwano yomo asagenda teko bagakubayeberelia aba bakorobekana abayiburu bense ya South Africa asagote abandi nigo barorekane bataliko babagotwara ubwoba kuitelia bantamanyi ngo inoro mugano bwo moelio nkoligerelia asensemo ye gazeti ya The Standard na Mangaroro nabukonyara ko bagokoligerelia boigo ense ya Argentina bono bnechikoba yekomera nege susurukia FIFA mwancho muligeli toligerelia ase cartoon buna yabe kirugalia ase screen yago mwancho muligeli oroche semambia bono mbaro chegalia ekiyombegia FIFA ngecholire gali bagataba FIFA 1 na naboroche Spain bunebekire etene inebuno munyangongo nabokoligerelia gali ya timu ya gatatu ekorukunga England ya kabere nige korukwa Argentina naboigo bali bareko bakurwanira Brazil ninsere naboigo Portugal neraticheti kabage kolibya wesomere na kumanyanga ningi kilikegendrete kulinde bagateba umwaka bw'ikiru 2023 na Leonard Torarore keminano kende kia okuligyo bunyangongo bwense Diana officially nachitaga ncho mupira bw'amaguru Ntibono Innocent giringo cha okonyora soko yenda kuligyo mupira aito konyora no manye igonga umupira uko bwatire ya na igwerete okay tiatoligerelie cartoon ya gazeti ya The Daily Nation voting block arithmetics aliana boroche ngakibagendete ko bakoligerelia ngakia chikura kira chikoba chiwakwa bagoteba bakoligerelia umubaro chisabu ngakichi chikoba chigokorekana nabo igo bataba aspirants abande nigo bagendete ko babakumusea voting block arithmetic yo ochia sense mobile se kuligereri gali ebichero rone ya machani
sebiche ya machanongo gutigira Diana koro kia bangwana ba DCP buna basoete ase senetri tukuligo abanzari Innocent Nkirikerone chibando ose chibanda abantu bakari koruterwa tinda amanyaro gose chibando jia naga turapungare gari kwagirira bangusire sana bayirira nsemo ya bagotebanga bauriyo machani voting block yelio yirire yokora yegurwanira yaringera kinyo yirire block yeyo oyirire bona tiaturari yabere yaye tiaturigereri akiaba senator babegete machani baurugete ase senate para ibaito mbagwata mangi Innocent bachi batoro kia mangi yani ora yobat Mount Kenya sawa girini whatever girini ri yobonyansi machani aye tigaturaye libili mu mayo totebine yara ndaite nyorore sana aba no egari ekale nerororo etatagitigo sori aralse bangwana nabwo barorekanete sawa togenda mutumo ko moncho murigeli tokwirana tosoa senkwana yobole miritu kuri ari tutete komanyanga ki lire lya unchoreri akiobwenete kolema bantu bakona koleranga bamura ira bari tutu alisalia amoyo gasalika best advice you can get kero so asobole oigombolerie omurai temurko murai kera na maitomo amangi goro yobole miyobo Innocent naroche omusanya nengo korara mangana ya research una chibando chia koliri omwaka oyo yendo kiriantebeti ingo mwaka oyo bano chikoleti biyesaguriye mbure nyinge etarengo yani omwasore ngo monge kubwembura iyo nga chisemo chinyinge chibande chigiyete tichikoleti biyanago ko muteyara tutebinga ekere mbure tayo nande ntosimegete bimeri ibito nakituganiri gokora sawa Eye Nensoko TV uboroso bw'umugusi. Je, una ndoto kufanya kazi ughaibuni? Mwakala wa ALM tutakuwezesha kutimiza ndoto yako. Tunatoa ajira katika nyanja mbalimbali kwenye mataifa ya Qatar, Milki za Kiarabu, Saudia, Bahrain, bara Europa, miongoni mwa mengine. We are legally registered by the National Employment Authorities and we are licensed to do manpower recruitment for different countries. Currently we are reaching companies in UAE, in Qatar, Russia, and we are hoping to enlarge our boundaries. Kwa maelezo zaidi, wasiliana nasi kwa nambari 0721151500 au 0729690571 au unaweza kutembelea katika ofisi zetu zilizopo jijini Nairobi katika jumba la Delta House, orofa ya pili, chumba nambari 204 katika barabara ya University Way. Tupigie simu utimize ndoto yako ya ng'ambo. Karibuni sana. Nuganete betri uratumia segari yao ebetri ugucakirimo ugakweba ebetri ulegene chinga kichonsi ebenga kieriberera gusenga kiyobokendu tawe chanika Autobat Kenya Limited no tuligigiga asingichao nigo tokorosia na koni chibetri uratumia chinga kichonsi chibetri uratumie asegari yanke ebasi no nyaneli kurukuru. Kupitia pale kwa gari yako tutahakikisha tumeweka na tumekupimia charging system ya gari na pia tumekupimia battery na kila kitu itakuwa iko sawa. Alright. Sasa na ikileta shida kabla hii warranty ishe itakuwa namna gani? Ikikusumbua kabla ya warranty utakuja, alafu tukishaiangalia tutakupatia battery ya kushikilia tukiendelea kuangalia yako. Talia yoka na battery yechinguru.
betri ya Autobat ni betri ambayo ni spill proof, kumaanisha hiyo betri haimwagi acid ile ambayo iko ndani. Hiyo betri imetengenezwa na calcium. Kama vile tunajua calcium hainanga water loss, kumaanisha sasa hiyo betri hakuna wakati ambayo inakauka hiyo acid. Asamange twakirisimi namba 0739697855. Kwa wale watu wa kujamstatiwa, wachana na betri kama hizi. Tumia Autobat. Betri ni Autobat. Magega ya televishoni ya soko gwikasero yao kwanyoribaga ligi yaliokuraria asegete sena mbeyemo imena isiko yeriroba liagusi onye kubwa tokuraria gukwenyuria ogukwa gose okubonchuria bono na bokonyoribaga lya bene liokuraria asegete senieke aseriguri liyake busani turikere gose twakere simigwitire namba yaito yobonchuria 0788666662. Ubugima n'urugendo rubwatamange amaya n'amabe umusakito Linet Nyambane niga ngaririe imena isiko yagusi na gusanga nabayaeteire nabakuyaetera njekera na ibole undango ndabona ibole tukiya ngakina kinebiya ekera na chiko ikemya kasta ngacha ndifero po ira samagoro one kamanya gutanga na twaliroba ona wacha ya nime yo muroberyo bumwenori kirali tukule Jumatano chinsabiri chabutuko imeya Soko TV oboroso bumugusi. Mwanchu murigeria bwen Soko TV bagakwana bagateba chisemi na lichikoribia orobebe egati ya bari babwate na bari batabwati ase bisako au akene erure nche Clinton ndigi gwetera segeta seni kiago gien Soko TV gochiko konsi eya maseyemo ali aenekiwe ali arobere gochia konekiwa ase sector yichisemi kurega obugatagati bo mocho Nairobi abego chi county siemerongene na isano nebere ase ense ya Kenya ya kumanya na riaya agendrete ase sector yechise chinchira chito chigekoro nigo chira soko goseluboko nene gosiriwa ne chinchira chekerero ekira kichagren Soko TV twachire gutorigesa ko kyomugusi kurwa soko limera asendiba yabanyandwariro oboroso bomugusi boigekerwe omugusi bono ne chinjira chiago goikaransanse na kobeke TV yao kwene kingangwe somi oregekoro kyomugusi wetro murobiryo bwigekoro gyeito hasi tokomera nabaga kaba Samuelere nabuiga bangi nabanyika iligo kwanero okwebogia chinda amasikani chinyangi nemejega ao mugusi kera lituko ria ramisi chinsaibere igoro imeye TV yao na mbeye Soko TV na Stephen Nyarike Mbunde tolende ekimira eye ne Soko TV oboroso bomugusi Yekoro yeito imeye Soko Soko Yekoro yeito imeye Soko Soko kibengia ya jirengu manga bunalero eye ne Soko TV oboroso bomugusi.
muligeli chetere chiteke 20 mayega ye chinsa 2 ase mambia bono na libaga liikire bono tochikoba tugukwana no mugeni itu orase studio uyo no mumanyi bwa mangana yobolimi nabo igo nigabwa tubumanyi bwa matuka mange na nabakonyara kwa bakakonya balimi bamanyenga ngakibakonyara kwa bagukinya ligesa nabo igo banyara kwa bakumanya chinchera chekerero kiribo oranyara kwa bakogutumika aso gukora bulimi na koranga kwanyara kwa bakokwenyorere nibo nabo igo kwanyorere endagiro ukulia na enchire itokoba tugukwanera asenchira yabene nigo tutaite gukwana n'uyu minto okurunga Julius Nyabicha nigale umumanyi bwa mangana y'obolimi bagoteba nga ne expert ya sensemeli y'obolimi tigadara mwali baga aragukwanya asemambi ya bono. Karibu sana Mr. Julius. Asante Innocent. Italia nengoro kwa Julius Nyabicha. Gongo kolega sia sector y'obolimi. Okay. Ni gonde omolemi and ni gonde omosemia ase obolimi ase abantu baito ba Kenya na vile vile East Africa. Igo kwarure Kenya yaito na ndebono gwasokire siko kwegeria abantu badege bako babako korobulimi. Na kolega Tanzania makamange na kolega Kenya. Kero kolega Kenya na bokwenyora nande waikire gusi wasomia abantu baito bagusi na kibao korobulimi kya robolimi nabo bahote backbone yani nabo esirenene as economy ya abantu baito ba Kenya nabo igo pia abagusi na maana ekogera umwanchu muligelia sema mbiabonekera toka batugukwana mangana y'obulimi nigo tokobeko gotogekogera intunegesa kukiligia chagete no bulimi kera toka batugukwanirwa ugusimuga no turi kulikwa kera no enekera asirire no enekera mugusi yakoba defined iga konyora mugano ekero kuliku ngagachakirete gokora bulimi obokoboke agakuri skuru agaswa asobule myobokoboke kwanyora bate bari gokora ari gusimika matunda ari gusimika chinyanya ari gusimika chibando paka boniga tuikirerera abantu bakari gutugano na makorominyo because ibinte byose byabikirwa asobulimi no na bari Nairobi ga igokonyora ari single room ondogole ngoko ole tuchu sibe mesajaro uchago na kuyeragiri chibando lede asema bia bado Kenya boni gekera tugukwanira bulimi bado botikalete ka backbone itu. Yes, obulimi na botikalete ka backbone ya economy ya Kenya na mono kobwa mono bali bakora obulimi bwoko lemendagera bwoko gesa endagera abantu bakoria nse yonsi etabuati etali kweremere ndagira yaye etabuati ndagira isaine nse inige gotigara kwa omosomba bona gusi onyore nanturi kore mandagira isaine asa abantu baitu bagusi etokwero kabasomba sendagira na gento nkeri kia muhimu sana kubwendagira menyetekero monta igotete nigatu nabaguturia buya kero monta taigotete na kyo konyora abantu bale chipara asiniga kwe guna ne demonstration abantu baichoire para lakini ise koligere chinse chiri chibwate ndagere isaine abantu bali go demonstrate para abantu bali go chikwandamana asengenjo mbali nchara lakini Kenya ekera barangeri osamandamano naro abantu abango konyora bali nchara mbali bale nchara awana mbele wala nyuma na kigeko gara twata banga security itokoroka food security na national security tofauti teyo ubu tene abini inchira tubwate ndagera litwega chiritasa matukangyo na uburendi bwito bikwanda hand in hand kabisa nonyene basigari mbako lemirimo ndagere tayo urigende tangani ukora bekoro ne ndagera bunaboni gangora rigiriye bana jeshi mbabwate pay cut ya prices ase ndagere jira bari kogora tokara chimil card chiarusi woro adol that ekera tokoba tugukwanira igo matuko twakinete byage mbya lenko abantu baitongo plan baringe asamanga nabusira kini rero bono mu Kenya gusinyugo plan okonyora bwate wendagira kuliri tukolia rero mambita bwati so yegendete ko pegi questioning nturabeka strategic plans chokorenda itunga kitoko yerenda taringa bakenya mbara plan enga kitwa kinete enga kiri byage byarengo abantu barenga bake ayoroche onyo monto kabwate omugondo sine ibere miaka ya 70 miaka ya 80 abwata abana gusembabire
nigale ko endorema na barari masake igo aruchibu ni nonyeni sana ikomi kia mwisanire na bakweka kiage mwako mugima na bakurageria family yaye egento kende ngeringa esenge njokero montabu ate liga saliaye nabo ebituma gose chibando cyari gotiwari kiage muntu tayogocha koiba lakini bono ochichenga kietu ikire omuntu uri obwate mwaye abantu babere osina abana babere bona abana abo baikire batano abana abo banyorera abana bande family ibone bwate abantu bose nishirene lakini chieka chiribere omurimi yabwate nchiramenta nabo chire chieka ibere igabono nige minetinga omurimi na bawente okoro oburimi atumie chimbinu chingiya asale konyora chibuni 10 bona nyora chibuni 50 lakini oburimo mbori chieka ibere igo planning tawata baneringa wikomanya nga lero abantu tubwate Kenya mbalenga mambi ndo mwako ogoche myaka 10 abantu turatware Kenya mbalenga omana gukora planning omanya naki ekera bone mumbo na komenta bone mona obura ali asebole nando bone mebogokea nakibogokea kero onye bole mubwalenge cheka 10 bwatraniru ali osoite tio rubago usinajika yaba wasimeka echirie tobole asande chinyomba cyabekirwo asande abantu bachakire gutinde kuwo bona bokonyoranga obole mumbo gandete gokea lakini mahitaji okugani kwendagera igokogenda ko gokina na kigekora twatabanga etogwikaransa se wanu n'abantu toko abaremi tore na mbino tutatumie ngenjo kituratumie wakikisha inga twanyorire ndagere isaine kurwari asali twari korema korukare of course whatever ndo tabanga strategic reserve ekero kwa gesire ndagera yao tori no mainenga omwako ogocha nande no gesendagera nabora gesendagera rero gego iko mwako ogocha onyore nga ndagera toko gesakiagera mburateyo nabona mwako yo tobwate challenge nene mburateyo isaine abantu banyare kogesa endagera mono chibambe amba tokorke step food ya Kenya yani endagera nenase abantu baito ba Kenya igo muntu gesendagera omwako oria yarenge nyinge taga chabuya omwako na bakonyole challenge bono kiekora twatabanga tochake koso ase turanyare ko gachendagera ekirero roro in plenty todo turgi chimbinu choko gachendagera endagera gachino ne myaka 2 myaka 3 myaka 4 myaka 5 tari abantu batari abantu boka bako gachendagera kaserikali etware byage biriye binene erabeke endagera imisaine ekere njare gocha eserikali na rekorusia yaone libona abantu bake yaone abantu bake actually gwakwanire ese otwari byage nande gwakwanire ingaki population itegendete gukina akendete gwa affect ubulimi bwitu bwekerero amini bugima bwitu bwekerero butomenyete nindagera ukuburu bwitu kwindagera na bintu binde bina gwabere gukwanira amanga boli na mangale sana gaiga bosio timaiti gosengora chakira chi county cheito nchibwate chi docket chiabo chi agriculture asokonyora bunabone county ya Nyamira okonyora bigitego itanchi milioni 150 nomo ekini kibese kiri okuligelia so mwaka bw'ikibese 2024-2025 sachinde bagatebe kitwabekire gaiga tukikoba tokoranga kitugo improve agriculture. Are we getting service kurwase bunabone gayo mumanyi wabere go gutara chingongo devolved units cheito obolemi nigo bole devolved eminetinga obolemi mbodi asa serikali nene obolemi asa county unabone county yetu ya Nyamira county yetu ya Kisii obolemi no boiranete lakini bunanje nakolera asa serikali nene nakolera asa serikali ya county nakolera asa isiko ya Kenya bunabone gasenga kolera asa gongo kolera asa county 33 chia Kenya ma oisa kuligere ringa ekerobo mibwale ngasa serikali nene igo bwale ngafadhali ekerobo mibwire na serikali yenke yeti county ekorole kananga ebwire na insasi nini andetali asinini ebwire na insasi sana no ene chibasa chiri bakubeka guchi asobole omanyete nige Malabo declaration Maputo declaration ebago tabanga ekerobo ate budget yobolemi ewende koba igoro ya 10% and above lakini isa koligereria chi county cheito serikali nene budget bakobeka uchi asobolemi nigere inse ya 10% mara nyingi kwa nyolere 3% 4% ekere chire sana 5% eminetinga abarayi baito we county
abarai baito ba national government mbaro chio muhimu yobolemi no beka chibasa chiria sobolemi manyite it is one thing ku allocate chibasa ucha sobolemi lakini negento kendeke yao gutumia chibasa cha sobolemi chiserikali chinyinge chikobeka chibasa sobolemi lakini chibasa chiri chatumeka encherembe enchere tali komo wekero omolemi enchere tali komekyo omolemi ulia ao amen toboni bwaye amen teligesa liaye korwa salenge gochigoro kera nabora beke chibasa sobolemi kwa mana gocha chibasa chayo gocha kwa beta bana twachibekera mafuta kwa beka mafuta chigali kwa beka mafuta chipikipiki ega stokora tei unabona etokoroka extension service abamukuru obosemia bagikacho abagikacho abakurwa obosemia ntebi ngonga yo kwanda kwabalikia kwabanyora bali ready bagocha baba obosemia kinege ntegetangani ekintu gya kabiri obolemi nigo bole very dynamic yani nigo bogo change bunanje obolemi nasomete university miaka ya 90 tali bolemi ngoja batana bana bungotumia hapana obolemi bwa chenchiri kerenga kibuna lero bogokia okonyona ento gya chenchiri iko ikobo omonto ogosoma umanyete na gento tengia chenjeti osome buna bana nandese amasoma abaraisi gale internet esimi no kubata wasoma wasose computer kerwata internet wasoma abantu bali abagacha bali bakora egasi ase county ase serikali enene banyare basoma vabe updated nga ingigeo korwa sobolemi because nabora abalia aye gwasomete gosemya ka ya 80 bono ori credit retire ngwana gosona on internet umanye na kinki ya chenjiri sobolemi yo onye amakonda arengo ari koria ebimeri betu magondo emyake ya etre wono ga makonde kiaroro amentire gosetayo onya maruira arengo ororo amogondo amaruire na ara yigo samentire nonye nintu abantu amaruire na aro arenge chinga kichiri chakare ataiyo nandi naro achira mageni atakabiro unabona kansa njarengo chinga kichaite lakini bono ekintu gego itaba abange kansa yenda kansa ya kiemotwe nabako na ibintu bya chenchiri igono no munyagitari uri okorwali abantu kerenga kinabako nyorale internet yakotera uboroire kinande bore gagose nkinande gyachiri iri kuba kiriachire litali iri kuba rivya kawaida updated so updating eri abagracha baito abange ekero tuomeranire no ine chisemere ekero tuomeranire okora nambali ko ba updated buya igeserikali eteme bagende chisemina baso internet baba updated no nekera bagosomya balimi bagosomya balimi egento kere bara updated nande bamanyite wakwanire igoro yokorwa basemi na anda igasogo semi bono bukare bono a serious problem chikaunti nabo chikorigeli time atwa kyo serious doli kwegeli balimi allocation imaye kubuta Mr Julius umaye konyora bate abangantu akorete bikaro byo kwegeria abalemi igoro yogosimeka chi avocado buna bona aligerie sense ya Tanzania bamanyire green gold na avocado bagende iki chimbo ngakechigoro bandu najora chekerero chi avocado iki gosimekwa has na iki chinde na ra baletre chinyinga of course kera mo koligerie ibinte kamine kwanyora bona batabire twaligeti extension officers tugatumika 30 million kwegeria abalemi lakini kwa kugenda into practice kwanyora abalemi ambali ogaraki basimegeti avocado iki so ekera tukoligerera county government buna gwakwanire nandi gwakwanire obolimi obwaretira amarwaire gochase ebimeli naboigo amarwaire gochase mwanya bantu obolimi erekera abantu bagokwana igoro ya smart farming abange bakorengera lingota kirumanyeri oboligi yogosiarera ebimeli byao egere binyare ko babikomenta ligesa onye ne skuma yakarebia ebenene onye ne chibando chimente chibe chinene and then finally ya translate kwanyora ya biro uburuire gochasi mwanya bantu tutaraja sama amaliyo gari to gutumia asobolemi onya ekoro mulemi ebintu nebingo ekonye koro mulemi utaite guchitayarisha ogenda gukora uburemi bwao ebintu nebingo korgereri litangani goikotwara umugondo mu yatoche gutwara egetare magena igoro amadara nimba to mugondo na uchi okora uburemi umugondo has to be suitable for farming egintu gya kabere umuremi yago ikobo and you are the most important input umuremi na umuremi yongo teba no umuremi obwate obongo bogonchoreria yani umuremi utari rigid umata baremi mbale uburema buri akorete myaka ya 80 tatagitigo change engaki ya rero igegwene tumuremi ogo change okogenda some genteke ye omanyana keri nabo ateigoro ngego nkonya ekinabukera nkonya go chimutu ndandaga wikamambia konyore kendekia na ende adapt
So we need a flexible farmer. Yani umurimi wende go change. Egento kinde gya gatatu ego tugwenda bono kumanyana uburimi goiko riro bariri yao ritware obotobu. Igo goiko ogani obwoyo. Ritware miriri ya rire piga. Kabisa goiko twaro obwoyo. Na ndo manyana entori go teba about soil fertility. Eto teba soil health. Yani afya ya udongo wetu. Egento gya kane goiko manyana anya ko rumurimi. Goiko tu egento the most important embusuru. Embusuru ye no tocha twagosanira n'abarimi abange. Abo tebyo umurimi embusuru ne. Abo tebyo nje embusuru natumire ne yego. Senta etengase kibando cyane njibekali na ndendusi embusuru na ndekigosimeka. Tawenereti. Mpaka boni gabantu mbali bakoligiye kibando number 14. Kiri barasimigire kurukare. Ekina kitote bya abarimi baitonga. Takoligiye ki number 14, takoligiye ki number 25. Buna bono mwaka oyo insako ba example. Abantu balia nkole manda sake Narok. Kana chitego simeka enchengo tegerande utabili wa hali ya hewa buno mutaalamu ngamane mbona yo mwako yo tili nyingi ngagenda ngariki kibando chimiti nyemeke mitinye bere mitinye tato cyabere abantu bande bakaenda bakarikiria chikwere mitinye sita chiri chikwere mitinye sita bona ko wenda Narok nabo gwakeke biriti bobeke cyaro kyara nchiyo nchibwenje begeti ekichinde abantu basimugite chimitinye tato nonyine chikampani chire chingao ekibete kibando kibegete ibere isato na keko ratota yabarmina kamuranje tako barigid manyanga abantu babago cyabasomya bagagacayo obo tukibua kolirwe mpaka embegwe iliye cyo goikera eboirete myaka emenge mara nyingi myaka nonyane 20 komi 20 keko ko areta irwe mbego tako bonya embego tako na watawe nanje nimbote mbego yana natumire myaka emenge egento gya kano sia gatano nare goteba ekero mulemiaro polimimboro oboyo mboro mbegu nero wasimikire mbegu mogonda gwikoyerende bono na mariogo another input namba 5 nere bonto kuruka amariogo lakini amariogo aya buna kwa yateba riogo linde lyonse ligotumika mugondo nesumo nandi tigangirorere riogo linde lyonse ligotumika mugondo nesumo riogo ndiri ligotumika mugondo owaka asemime kyari ekero koliyaka eligo itebichuni eligo itamakonde kende gyonse geuchiko kolie kemelike ebigoita igora buno bantebinga eliogo lyoko bekerembeba no lirie eli nesumo ekero togotumia mariogo aya mugondo atoreteire amatara mange tigamba tebi barimo mondigerereti amarwaira mange abantu abange bari nyagitari nigo bari nyagitari asenge njo yechindagera esani litokuragera korwa nechindagera ekikikora umugondo nintu abaremi nduri okora boremi kulingana na kitote nduri gutumia mariogo alibiya unabona rero aye no morimi gwechinyanya wosimegete chinyanya kwachire kwagorire riogo wake chinyanya makonda achakire chinyanya chao tuli kuikaransa wasoma elebeli reseli bona kina kiagoteba kiwango kyogotumia chimilimita ile ngase pambu ile ya lita 20 eli yakabere tuli gosoma na ki ayo manyene na kiwenerete kweboya ekero wake liogodiria eli ya gatatu tuli kweboringa ekere lyogeria bekiru mugondaria chinyanya iki cyatobire igoko rusike gimoyire chire gosochi gotumia gosenkuraga nyori lyogodiria liapoa kyara amarioga mange tugutumia mugondo nigakoira kero kwari yakire mugondo kwari tumire akoira aya ngichiwe wiki ya mama tukosaba ade matuko 10 amarioga ndakoira paka 14 days amanyekuru umana kogesa wali mia bange bagenda bakelioga bono mambia marago baiguna omogori okire bagenda barusinyanya kiria bagenda baoni eliogo liri besepi no eno kero kuri abantu barimo kinyanya kiri bagenda kikorekana buya cyatinyi gubuya cyenda cyeyonye ne hoteli cyirwa kwagenda gali agose gitengera ali enkaro kari kuragira ayota manyeti gose hoteli enda yose no nyene rubye ko manyene nana baganyora umusani yamugurire ndagera aliye ndagera yarosi buna kachumbali salad kwali endagera lyembese ali amarioga mabese kwali bona ake kwa makubuna enda nakibonende kuna kondo nakiende kuna kondoma nakinate banga amaroira akire bondo tutabwate na sengencho togutumia amariogo bube talinga amariogo tatumika lazima utumia amariogo ekiara kwera sandwich motwege ndeko rukunga
mabadiliko ya tabia nchi. Nkwere sande wechi mutu ngikwera lazima utumia mariogo lakini ekero gutumia mariogo ari yatumie buya. Okay. Abwa so gutumia mariogo buya no ntagete no ninchegere manye ekogera kera tugurika emigano bantu togendete kurigirira mono sana nini muguru kwa abalimi mukuru wabasemi chi company chinyinge chikorosia mariogo konyora nchibwata abasemi babo ba mariogo bagochichaga iga batotebia ligukuritumika iga yabaiga the right people go sene product bago promote tigambate binga abalimi nabagusi bali montegerete exengencho eserikali itabwatia bagagacha baisaine yani tawateba hatuna huduma za kutosha kutoka serikalini za ugani. We don't have enough extension service provision. Aba agagacha bakonyira abalimi baitu ba Kenya abange naba bakuru aschi company. Abantu bali bakorera aschi company bagocha babereza bali nabantu bali trained in universities babwata degree. Wana kera chiriko kwelesera goro yeriogo igo wene to mutegera na kiriogo riri gutumika. Montu tayo gocha ko SME mbe asigoro yeriogo agotwa gore kurwa se company yaya. Igo igwende to bategerere na SME bakuru nigere ngena ki na ko na iriogo eri. Na kioko lituma ngakioko litumia kera igo likoreta mafanikio ama faida nyingi. One ekero gutumia iriogo riribuya na bokonyora ngari yakorire gaswata geterikore. Igo bona economically kwa genda inagore ryogeri rite makonde mugondo na ndiri itire senge nari tumia buya. Number 2 ayo manyina uchi gwake ryogoriria. Onya kwebo iribuya na bokonyora umepuka na madhara ya dawa. Yani ngayo manyina gwakire ryogo lakini ryogo riri ndiko koretera burwire senge njo gwabegete masking kwebo etibuya gwabegete obaro. Ekintu kindi kya gatatu umuntu gochikotumia ndagereria na bara be family yao na bara basogo chikonia. Nereta uchi gutwara matare kiagera kwa ritumire buya. Igotonya ariko abatari ngana broker batabanga wasino muntu ochite ori no muntu osomete owocha batabinga irigo rigotumika iga nanda abantu bakonyire sana ikiagera extension chinyingi na bakora. Unabona umuntu okonie mbego. Ekera chire gusine company ya Kenya Seed gose company usina ya Bea. Uchire gusomia. Tari ngago gusomia goro yembego ya Bea. Igago gusomia na kiyo gusimeka ngakiyo gusimeka. Kuruge kama gochie kende gosekururi gari gochie linde na kiyo gosimeka chibando ile ngoko beka kero kwa bekire indi wende kubrugera indi wende wakere wakere kwa roda makondi indi okogesa itali nga ne chibando chichie company iyo ina masomo ye chibando chonsi iko tonyore ko bategerera igo ojara ko bategera nandi buna gwa kwanire enkarete kwara kwanira mu chari to gokorega ti abo ni linga nturiko somalire tumanye tuli stack to goteba nganche number 14 ntagete number 25 ntagete ose number gete ntagete igo twara kwanire senseme yo kwa kwanira igoro yeliraba inchira liraba lyeitulia tigaire timba tigo sendali rokelili itaka litabuga ati ubotene ngubuli bwe nutrients kiri kiroro ngakitoranya ariko ba bone ngo mugusina ruri gusiyo bateba nakiri gosimeka buna bone nganko igorere simiga igachikoba chinsa isatu bare bagwa kesi minajiri gosimeka chibande sina gasimekire nkiri koba mbura na bondo choro kiroro lakini chiagora kwa bemesi ngakitora improve lira bali to litware tandro ke immunity engiya Mana yeliro pa ina mangana tura kwanega naye innocent e weekend ba lakini tiga summarize iga muntu tayora kore murimi tayora kore oburimi onyeta bwatiriro ba nandirigo liro bali bwate afya we call it soil health afya ya udongo wetu liro ba nigolinge into binadamu usinigolinge mfugo umnyama punolega igomanya tena kero kuri ndagera esani ile keregocha vitamins imbira usina matunda nara make carbohydrates inchira na uranya wale wasina echabati vegetali wasina bokima bwa rosi gubuya proteins inchiralia onya wasina mageno vegetali wasina nyama nechinyini inchirega ikina kitu chona kira sense ya vitamins. That is what we call a balanced diet. Ayoisa kwa una kerenga kyo kwimoka kwanywero ngoli nechibando chinsambe kwanyulero ngoli nechibando chinsambe. That is not a balanced diet. Kwanyulero ngoli mami nechibando chinsambe kego ikamugaso kwaliro bokima bokima ntebe gusina ki usina ngoli nande kwanywa go ikamarogoba nande kwali bona ayo kuri bokima throughout. That is not right. That's not a balanced diet. Yani endagire yokoria teri ndagira era abasumubiro kyari bitombiro miseti. Bono lira bana balire igo
Liroba kawaida iliganetie evirutubisho amadini turaruke vitamins no urariroke 16 16 liroba iliganetie bintu bya karubire 16 nalio tageterire ate ndagira nalio lindiganete ate ndagira na ndeli umaitege ngana ayo bwate ng'ombe gukama rero kwa ikamire mabera mayago umeritika wisanike lakini ng'ombe elia toyeti chinsiaga toyeti ndagira toyeti maji na ande mambi wachire nendo utagete ukame ng'ombe to etekonyarekana yobona liyo bali itokero liganetie ebirutubisho 16 lakini mbiro birie binene bitatu na bikoganirwa ase biwange binge bikoroka nitrogen, phosphorus and potassium, NPK. Na kigeko gerokero kugoro boyo alia somo fuko isiko iholikire NPK chinamba chabekwo na bono boyo DAP bolikire NPK bwama koliko 18460 eminetinga 18% nitrogen asilimia 46 phosphorus 0 imineti na potassium igere 0 alafu ibirutubisho binde mbere ko kimwino wana kwemo ko murimi kwenda watumia obuyo sino bwa DAP watumia rero watumia mambya na tebre na liro beli ganetie ibirutubisho 16 lakini imbere ngo kwa roche liro bibere bioka yere nitrogen na phosphorus nonye potassium teyo na kigeko liro bali tulia chakire gukwa bono biribi arenga se liro ba muna kwagesa bya rurobike muna kwagesa bya rurobike bono with the time wakonyora ngaliro baliria elibwate nitrogen yoka ligatwara na phosphorus yoka ndibwate potassium ndibwate birutubishe bibinde twate babire 16 igekero gochikugora obuoyo ugutumia obuoyo ayo murimi agano ere very critical boli ngaki imboyo kinda atumie kwane kwenda kwa obuoyo kwabeka none kero obuoyo boli bogocha bwaligire gona ki mbobwate nitrogen mbobwate phosphorus mbobwate potassium korwombo bwate sulfur mbobwate calcium mbiro chimwe no wana binge lakini abalimi abange batumira obuoyo bomo bwate birutubisho bibere byoka na keko ere bibinde bono vimekuwa na mapungufu ase iko tonyare kubwata na ntorusio liro balizie ito lyagenda lyapimwa ekero liko irana ligo chapata banga liro bali abantu alipimete ndibwata phosphorus ndibwata nitrogen lakini ndibwata potassium ndibwata na gento gete na ndembo yokyo kugora kwanyara bako recommend iri oboyo okugora inde kemo elio abalimi banyare kumanyanga ekero kwagesire mugondo onyene kibando kwagesa taligo koimukia masaku alionsi nande kwirire osine ng'ombe abande basamba alini gawente gutikara mugondo no ene kero bwata ng'ombe yabekire ne bwatu boyo bwe ng'ombe oboyo bwe mboli abali batugede chingoko oboyo bwe chingoko boira ni mugondo boli na bokoro siriroba na kigeko garasa go sino bweri bwarenge na bokonyora nga chinye ni chikoba buya no ne chinsaga no konyora chikoba asenge njo yo boyo boli bwe chombe chingoko oboyo bwe etugo yaito kwetugo yaito wakwanire bya sana nande kubuguri mna gwate lira bakubuguri wano county chibwene tukubeka location ebituo biri bigo pima lira bibe available chia somulimi moni gani ntagete gupima lira ba kwanyora kwabuguri lira ba gaiga gura rande company tete kwaneliye taigongo chi promote inde nindo cha ya mere Mombasa road yali kwanyora abalimi babuguri tirira ba bakwiroro ya chikoligereliwa ekara tugukwana chi county cheito wateba ngano tubwato muchando. How expensive is it kutwale strategic laboratory yokoligerelia lira bali itonga ki butene ngubwa ebule nakora nintate komanyanga ki ni amanyabwali ni simekeli lirabeliane ndiruwalete because na arana bawate bulira bandiruwale to chakolirwali asobole migentonkeli kere ligo lirike gentonkeli kere ligo lirine nekiaire togosomya balimi baito na bono tunafanya kilimo biashara obolimi bwaito no biashara uwo akora boncho buna bona yekero rumoncho liyo gotete na usine duko bwate goikoge ndogole ebintu kurwe wholesale obira to bibeke duka yawo abantu bachipa kurwe duka yawo ligo liri kwagorera kurwe wholesale liri kake ne ligo lyoko bawo liri nake omana kanyole faida yawo kilimo ni biashara obolimi no boncho liya nkwendo ligo ye county county cheito onya moko nyara kolete laboratory ya se county ko pimariro ba ebituo mbiro bya serikali egente county wende ko korago etarabagira chabalia no go coordinate nabalimo yande yarusie sample kade sample ite ikurusi kunonde bwensi wikomanya na kyokurusie sample na ndenga yoko yirusi point kia somo gondo ne point ko chinse na kyokurusi kwa mara kubwo lilio balia lyachiko pimwa
igonyendiria abagirigacha bali bagocha bakore igo na ndabanyene omulimi nakane besenge gose account ya bakanere na ndabanyene baire liro belio aseligo pimo na bano kalrongo pima bale chi laboratory njiro chiko pima bapime na ebe laboratory ye binafsi. That's what now we call strategic partnership. Yani a county etwale okubwaterana ne private sector gose etwale okubwaterana na research institutions bunakali gose etwale okubwaterana na serikali enene ya kitaifa so that again Kenya regokorwa iko. It is all about coordination, it's about leadership na kiyo tabanga ki again tuwa purpose liko kora omwako oyo kweka topi meliro balito asabali mibaito onye nyamira asechigwot is chirini nyamira chionsi at least topi meliro balito okoleigo that leadership, that coordination nero tutabwati wakwanira iguru ya coordination na gutatwara uburayi ubugo babogo tokonyo mwancho murigeria semambia bono budu gwete togendete gukwana no yo minto nigaro mumanyi bwa mangana yubule minandekera tokonyora libaga buneli gabato ibiro bubisi asebiri bwerete gakorekana na bigotuka yumanyete chinjire kiri chiawe chia kurukare lakini kwanyoranga kwa manyire chinjire kiri chiwenete ko bachigokonya abantu barora abange ndera batigire nonye well paying jobs konyore megane menge twaye kavirese chigazeti twaye kwana irase amangana ito yobora liga iga montago tebina chiete nkalikwe gasi na alwa kanu chishiringi 1100 kabwato kankaira na nkagenda mugondo. At this point muntu naro tete ko invest or solo mugano or successive stories stages chiringo chaka kwirobelia ntaratiga my active employment injigo so emeremeye bona ikurunga kilimo ni biashara sasa. Oje ngotete basobolemo ebolemi abantu abange bayirete no bolemi negento kya rais bolemi mbuli rais obolemi na babogo tenenki lakini obolemi na babogo takai inastahili ukae chini unabona kerota edeko wasimeka kemelikiao egente getanganya wende ko rengereri na koligereri nkeringa ngaingo chikoni. So what gives you motivation egente ko elioro lioko lema ne echiro nero ekarikwa mayiro ne echiro nero abona wacha wasobolemi bwao egento kya kabere kuikomanya no bolemi obo ngakibora kibora kwire onyaye wachire wasimekire Messi wachire go Transmara go Kakamega wasimekire Messi Messi elia igekwira emetinye 18 igototebe angemi akebere to basakora dachibesa cyo chonsio chibekali umakota na bona timbwata mbesa ngakora no librugera ligo ikatimbwati kiagera emesi eri wikebali miezi 18 wikomanye na ekemelio gosimeka ekera koirenga kiki umanya gochaka konyora ligesa na nonyama konyora chibesa ko wali sikwa chibegete egento kya gatatu ngiri no bwato botalamu takorwa ino mwalimu gwari tagire ali yote de chako bono endo bolemi umana kweruka ino mutalamu bo bolemi apana aja no mwalimu ande kwaso tale kwasomino na agriculture wasomose maths Urego somyo history. A history teacher kwa rule alibona wasomya history wachira wa ikaranse kwerokira nomo ni mtaalamu wa kilimo otaita bakorowere kwa bikiri kibasa cyao cha retirement asobolema. Onye kwa ritagire otaita basobolema. Bona rendo ryo monto okore tobolemi omori kebune manager yao akworokereria. So that is very important. Egento kende ngayo gokorobolemi bwao. No bwata amache. Onye tobwati amache. Orogorongo rwasocho korobolemi ndobwate mbule saine onye bimbiyo bono ka chini utafakari naenda kufanya kilimo lakini asocho korobolemi obwao mburate ye saine na mache tobwati that is risky okay na kigeko garana na kero chikuliye loan ye bank ocha korobolemi bwao gentagane ba kuliye linka technology kyo utumia no what irrigation. Kanya kubata irrigation, you are almost assured unless kende keke na bokonyora returns chonjije. Lakini nyetobwati ematino no mondo kwenda ikaranse asabenya sawo ye embuletwe tetwe nyinge tetwe nke obo sabanya sawo kona we ikaransa nkwana gokonya we cover predictable we cover loanable omo le miora anyole loan ko we bank
no mulemi ole predictable means osimekire kuna matumaini kwamba na hachi chako na chale teligesa kero gukwada boigo tugukwana bonigo muchando bumurakera ubwate tumwancho murigereri ase chinsemo na monasi bakwanire ensemilia Trans Nzoia sibagoteba nga serikali kiraboniga yabage kurigereria gwikiraboniga abaremi nigo barachikoba bakogesekere ngo kemerongo 30% eyo ego translating anona magurie obusingo chiale commenta ngo chiale konyora abantu tuguna gusambira chibando njira iganaro kasi narari tugusambira chitana kuburu kiro muntu lera gwikari naroko tari gutenura gerora akoragira maiga ase bituma bire ninchire ya moto kona ko batokurigereri na koromo gusio minto ngakitunya ka batogokinya batabangese chiobisi chibuna mbaligereti abagusirero bachire bachakira ali sibagurire biticha geko era chiploti 50 ba 100 be biticha lakini nabako nyoro umuntu agendete kona ko bagakurima abantu bande mbali bagoteba nga onangana ikirani onyantabu atige teacher small scale farming yani ngobulimi obwane mbwe onyandi mbwate chieka ibere kagerete mo taala muga gukwana abantu babwate chieka ibere nje bona gantaka mbwate 50 ba 100 ingi ndakora kire meaningful muntu ochotegerera. Okay, that is a this word kwa boliri yana ndeli yankuna asamenyate iko mbwate na nje you 50 by 100 lakini inana ko gorege ndo yekoro kwa skuma wiki no nsimwite skuma wiki yana na bako yebekera amache buya inana ko skuma wiki na ndi maitine skuma wiki nkoli te akiririo bobe okoli umeritika oisana getenye gento ngoli mugondo na Rusia chinga kijinge munemete nyistaso mwaka tindi kubora matunda yakoro kwa oranges kera nisimete metevere tatoiga abu asemenyete tindi kubora mapera nisimete ororo nimba Kajiado nimba ense nyume bakuruka kitengere nyume nimba no nya grapes msabibu iko tigamba tevinga obolemi nabokonyora nonya no mokebeiga tebako kubeka liuga beka none ensobosobo ubuno bolemi ensobosobo eri nkobere endagroli beka none nyanya galia bone nyanya mayibina naye kwa yerusite mugondo turagiye akaliogo buna kwa yesimegete nabokurose nanga chumbali ya oisanegete igo bolemi tai lazima otwale chiaka chiao ibere isato ikomi 100 omana ko bomolemi asayo monyina aliyo somenyete make use of it liba gusimeka amauga emeteta ligo kwa kende bone kero wasimeka litunda igo ligo kwa ekiririo yamana kwa na matunda alia ikinegento kya musam ekitokoroka peri urban farming anya ekoro molemi anya ko omumenyi bwe town na bona Nairobi naboko nyora nkurusi olegenda so long as water match no kero bwate no molali olio kira ikirwa motabinga one of the tasks the roles obwatega nimbate eskumasika umechona kila tukoro baada ya siku mbili ya vekirwa machi igobole minabo korobo mekerole kiwango chochote kile lakini obole mitokoroka commercial farming obole mia senge njole otata konyora chibasa kurwa sobole mono go ikotu ale chieka ikomi onya kokoraye gosina matunda ne chinyeni osotu ale chieka 200 300 onya enomo ni osimeka buna bono chibanda osengano okay asado jatonya ole problem especially abagusi abwate nusueka abwate ekwot eroboyeka erata etako mulemi bwechibando bando njiriko kwa faida ekero chire kwenye viwango vidogo bando negeko kwa faida ekero simegete viwango ebinene na kieko ratwata na obolemi boro ne biashara onye koroche enusueka obwate to simeka chibando chiko faida gendo simeka kemelike ngao nonyene chinyindi time aibuyaga none chi mabombo beke none chinyino beke kwa none chinyini chi obe disciplined kero kwa none chinyini chi umakwenda engake yoko ni okanyina chibando chirense oendo gole chibando ochicho chisibe byana mefuke ya chambuye go chisibe na ye familia yeragire tali lazima bweru usilie ndagira ya umugondo umana kulie ndagira iyo naboko oneke melike nawo abuno waliyo sechisemijiri gwata batata ati goncholeriko yes abantu tubwate biticha byatigaire tete gosimeka chibando to rusi mugondo by the way na gwakwanira boigo gwateba mweto buna bono chinseme chibwate obumu bwa mache twachakire komanyana bogo plan nabo konyora kwabekire irrigation gose kwachakire kumurira mache kwabekire chi drip lakini busise ito ikire sekera ngo takorengera irrigation
gusi egende nawe kwanire sana aba gusi umanyete asenge njo nyasato etembule isaine twachira se twikaranse twebire igengo omonto okosaba ikaranse osaba kera litiko nyasaye nkonya gento gete nkonya gento akine kero nyasaye mokonyira moire ogendo rara bweba no gosaba kuri ari gosaba bonta gosaba igona abagusi twaikire ngaki esengenje tobwate embure isaine twebire pi twebire ngaki neike embure lieta isaine buya kuna bono gusiyo konyora embure tira tumutinyo yomo mutinyo yomo boka osichi wikibere abantu babatana ikiangasi kira kenene bagwatinye bagukiroche ntubwatinyeni konyora abantu ba shift libono kuri kinyeni bakire kuri gende kyaro mbere konyora nyeni huo ni uzembe yani huo ni uvivu obuno bworo no muri muyo gukora igo igabwate enyomba yeri bati asaragese amache ekerembure gutwa omuri muyo gukora igo nigo buri mubwaye boigete roche na roche ali amache na ro bona lakanya watabanga timbwati mache iyo ndere tanga wenda okorangeri ntokona water harvesting ekeronyo bwati nyomba ibire cheri bati beka chiri buya rosie tangi yao galia na bura rosie tangi randa kuranda gosogore tangi wita mubeke gali ekera amache embura yachiri onyo konyora amache gutumika no ene umutinyo mugima embure ndetaracha okay gose ekero geteroche rusia amache ali roche ekere kiangazi kire chechu kibero umutinyo yomo tumia bekera chinyini chiao nyora chinyini wotumia ne chindokoni na kibono gekora twa kuminga ki chiwikie chibere embura ya chiete na kieko raba gusiba kwangaika naba gusichindo chetu bwate chinyinge embure gotwa amaja ali abe mego kasalia asali uri mogojmate ntoliko harvest ntoliko gesa mache baga ganyire embura ya sira nande muntu kwanyoro bwiri kibuyugo kiro cheko buche mwancho muligari cyabere chinsesa toneta kaya masema biabono tole no mumanyibwa magana y'uburimi ogorunga Julius Nyabicha ko igure bunagenda takabagago kwanera nande mono togateba ngumugusi chinga kichinde na beta kirito ikaransense tobe togo semani na koranga gitugo nyara kaba togo kinyo buri mibwe itonga gitugo nyara kaba egartu abo kiniri bo igo tukwanira igoro yendagira gotoka senga bana rero konyora ne tabanga ne kibese kirito tabanga kigo kikoba kigokwa bana mbatagite banyora mabere basiba bana mbatagite banyore lige na liye ngoko nabo igo nonyene suguma buneye koransa nero leta kirurusi asumugondogo elitonyara kaba tokoligerelia kera tokogenda umutimo kumusini tokoirana kwa kwandeli baga elio nyara kaba go kwa no mutalamu ito ase namba ito studio eyure 0788666663 kororeka nere se screen igabu onyara kaba go kumwakire simi na burato kenota tekoboli gento kende elitonyara kaba tokweyagacha buna egesaku kyumugusi. Eye Nensoko TV Oboroso bumugusi obutindi n'obusumbasi amate ninki kere tokore asamari etangoro ko munyagitari bosire ko Betami Rehabilitation Center. Betami Rehabilitation Center togotoka asegusi ensemo ya Gesonzo na Nairobi ga ogoche ensemo ya Ungatarunga Xerian Road. Ime ya Betami nigo togo konya abantu bari amaruna amaryogo yogotindi asariri obongo bwabo etogo konya abantu buna umwana funzi orenge kwende university ongere gotumia amaruna amaryogo yogotindi amosariri wono yaikireke wango guikaru ali panya oroyo onde orenge kwende kanisa otigire onge akonywa amaryogo yogotindi na amaru abasari erio twabaretaga Betami twabarwali erinde obugima bwabo bwirane gochaso obugima obwe Christmas number 0706380913 Betami Rehabilitation Center lichi buryo gukora kingatale icyobutindo magega ya television y'ensoko wikasero yawo kwanyoribaga ligi yaliyokoralia asegete senambeyemo imena isiko yeliroba liyagusi onye kubwa tokoralia gukwenyulia ogukwa gose okubonchurelia
bono na bokonyori bagari ya bene liyokuraria asegete senieke asoriguri liyakibusani turikere gose twakere simigwitire namba yaito yobonchuria 0788 66 66 62. Ubugima n'urugendo rw'atamange amaya n'amabe umusakito Linet Nyambane niga ngaririye imena isiko yagusi nagusanga nabayaeteire nabakuyaetera nchekera na ibore twe undango tebiwa ndabona ibore tukinde buya ngakina kinde buya ekera na chiko ikemia kasta ngachaka ngotiferpo ngoira samagoro wane kamanya gutokanga na twali roba wana wacha gitego aya nime yo muroberyo bumwenori kirali tukule Jumatano chinsaiber chabutuko imeya Nsoko TV oboroso bumugusi. Mwancho murigeria bwa Nsoko TV bagakwana bagateba chisemi na lichikori bya orobebe egati ya bari babwate na bari batabwati ase bisaku au akene rure nche Clinton ndigi gwetera segeta seni kiago gya Nsoko TV kochiko komanya onsi eya maseyemo ali ayenekiwe ali arobere go chiakwenekiwa ase sector yechisemi kurigase obugatagati bo mocho Nairobi abego chi county chonsi emerongene na isano nebere ase ense ya Kenya elioko lya komanya na riaya agendrete ase sector yechisemi. Chinchira chito chigekoro nigo chirasoko goseli bokonene gosiriwa ne chinchira chekerero ekira kikiagarira Nsoko TV twachire gutorigesa ko kyomugusi kurwa soko limera asendiba y'abanyandwarero oboroso bomugusi boigekerwe omugusi bono ne chinjira chiago goikaransanse na kobeke TV yao kwene kingangwe somi uregekoro kyomugusi wetero muroberyo bwigekoro yeito hasi tokomera nabaga kaba samwerere naboigabange nabanyika eligo kwanero ukwebo yia chindagira amasikani chinyangi nemejega ao yumugusi kera litsuko ria ramisi chinsaibere igoro imeye TV yao na mbeye Nsoko TV na Stephen Nyarike Mbunde tolende ekimira eye ne Nsoko TV oboroso bumugusi Yekoro yeito imeye Nsoko Nsoko Yekoro yeito imeye Nsoko Nsoko ibyengiya yakire ngumanga bunalero Mrna nabali bechinguru elikwe manyabo na wataka kuchitananya chiense Frida Kerubo Innocent Onyango Clinton Ondigi Diana Ndemo Ishmael Mogere Linet Nyambane Daniel Omwaga eke na kigekos kiamesa yamangana maya mugusi omwancho murigereri nigarwete asensemo ya Busongo orogongo rwa Afrika agatara agasoa asense ya Kenya agasoa ase county bere chiagusi Kisii na Nyamira na nene monese bitunu biri twanchete kurendo mugusi tachiete gotegera rororo obero gotara asense nkima na rero tugotore asensemo ya pipeline omwancho murigereri aso mugusi ya nyareko bagasoa na gochaka kwerigeria asenchera ya bene kurwaiga pipeline omochi o Nairobi ntobeto koletra emegano ende yonsi iliyo kolekana etana ino mugusi na nene monense yonsi ya Kenya eye ne Nsoko TV elietaliane ni Innocent Onyango eye ne Nsoko TV oboroso bumugusi.
chiabutokire chitaika kianda maiga ye chinsa isata semambia bono nigo tore no mogeni ito kurunga Julius Nyabicha togendete koba tokurigerio burimi bwito na mono nigagendete gotoerera nga kitugunyara koba tokogenda busio tororenga kitugu kinyo burimi umata matukamagega Mr Julius kera tuare gosomio skuru planta bange ralina chika gotebia babare goteba nga burimi bwarenge bwari bataite tibuya but it has changed nabono gwateba ase amangana y'oburimi bwekerero ise kurigirino ne chinse chiagendereire abaremi abayase bakurwa ne chinse chigenderete chinse chiagendereire buda ise kurigirira Israel burimi buri nkurikirano nyamache tayororo bagocha bareta amache kurwo rwao abantu baitumba gendete kona kwa bakurigirira nandi buna gwatebire unde bwensi buna boniga ekerarura abisi Pero batigire korengera matatu meta bagusi bakarengera iringa chibeso koreka se matatu gosoru oro igure gioski bakanyore gioski risa bwari uko igure gioski gwakabeso gokorumambe bakamagoroba wakorera kwanyora nk'umuntu bwe kogochoira ni chibese ida no mwari mugoso munyanyimbo nyekara aba bande na bagati umwana uminto nuruche bintu bibolete abantu bono bairanira sobori mibuna boni gatugo kwana abantu bale barure bara bayikiria mabero ororo bairanire babekira ororo bayi chibese cyabo bapimire cyasoire nande bono kuna kurigirira bali suguma baenda bali kichi skuru tayari na jiro chinchi acha na jiro chinchi koja chia konya se mangana ya procurement ora lende nenchire kamine itotete kwa batoko manya twara kwanire lakini rire lionchoreri sana ebi kare binge bigenda tenda igurirwo kwana nga Maputo declaration yani ene nkwana ya chete bagaikaransa bali bali kwa bakurigirira mangana mange y'uburemi bagateba nga bone nchira tuji kogenda kuchipusnere andonse conversation yagendete ntoko gamba buli mitotali go kwana nchira ebintu bya unchoreiri asama tukarero tina kiokoro keke usira kinagara wata wa climate change au mabadiliko ya tabia nchi katika lugha ya Kiswahili ebirovya onchereiri ekero wata buna climate change ya onchoreiri lire ya onchoreiri ekero mondago wata buna lire ya onchoreiri gemine tiga ekero tugukina intu ririkare ekero etwa maitire mutinyo gatatongo chore embretu nande yale gocha engakie hiyo nande twale kumayanga embure yego twanki wanguki nande gutukwa muda fulani lakini siku hizi toli kumanya mbure ndali gocha yacha asenga kielia wena tegocha rero noje no kubeka mare na berangetebeka ne chicha na boranyore yachire lakini erenke gose chiche ere nyinge mono nande eire ekorore none bibeli kuri mugondo abantu bakwe okonchoreri okwo hayo mabadiliko ndio tunaita mabadiliko ya tabia nje kutotabirika yani ebintu byaburukanire to komanya ngikekoba na kiwangoki ine mbura embewe yekogusa enchira yale kugusa etwa mutinga wikosita embewe kogusere labda kurwago cyari kibando kiberegete kisomoretie yamana kuira omwango ori na abantu bazbararikuba lakini siku isi origera ribuya mbe litaliwa karaki telikobo onyeke gocha egocha chinga kichinga kabisa iyo ndukia gatatu diberera no bokendu unabona Nairobi ya umwaka oyo mweto no mutinyi tugende gutwara obokendu lakini mboyo bokete igementali asense tamenyete liberera lya mentire labora chiko nyoro mutinyo nano toso uchigutwara obokendu buri bwatakira kwa exactly igebiro bya chenchiri obokendu bwache ekera wende ko banga bono no liberera ndiro kwanyora na sometimes ndiyo ekere bintu bya burukanire igo ekine kitokoroka na climate change egendo kende kyo moya climate change kere very important nkeringa amarwira akira mugondo atarengo amakonda akira amugondo atarengo unabonde gende kitokoroka chingeti yani amakonda yakori kibando mugondo tarengo kibande kwali kukisimeka kwaganya kwabekera obuoyo nano obuoyo mbale kubeka kwagesa urwere mbwarenge bw'abantu lakini siku ise kero simegede kibando wikorigi na kiyo wake ryogo kiagera amakonde no wale amaroira akire atarengo ina itokoroka climate change lakini bone kero kwanyori na climate change nero ayomo nyene na kiyo wetanga na climate change abono toja twasomera rubeto ngaki tutumie technology number 1 tuchakire musuru onya batalamu bagotebye twakorire obotuki twanyorire mbusuro era nyare go gotanga makondaya nembusure
nayo murimi gusimika kibando takona kwegereria eri yao kwa gasimikire miaka 20 iliyopita ngane rotatena njene ere musuro yane igwa ninkia batara bagote chenche musuro simike musuro iyo kwa ewa obwoyo onya wategwe na kuruko sekuru ase DAP kora tumwe obwoyo bona borosibuya naye karuo tegerera onya wategwe na eliogo gutumia neri litumie na ande litumie buya etangi korwa ase eliogo tanga abantu bali ogukikoneria ligasalia okorwa ase eliogo kabo muntu gotegerera kabo mulimi ogotegerera kabo mulimi obwate obongo bogo change bwango ekina kikera gokonya kurwarorwo nobono nyiribirira ya mentri igemine timaite bono onyango nga nonye nebyage biri abantu babwate bare kogesa kibando babeka kiage tokubeka asenge njoki kibando siku hizi ekigo chaka kobongwa kuri mugondo okonyora osamura kwanyora nga already chimbongi chire mugondo onya kibando cha itaniri gwa samwire gwa cherere twasineniga kibando okonyora bono chabongiru kuri mugondo iko gochikobeka kiage ama tukabiroka cherere kabisa igi kibando okurusi kegima bongorora gacha soko gacha lakini wana sobo gachiobo abantu abange bagocha babekeliyogo obekire lyogo lye kibando kiti agesira bongoro liro bekesto mambi yaye ondanda sokora kibando kiri nando iretinga osoya ndo kiru kibando kiri ogenda onia elyogo liri bese litara akora nonya negasi ikobonde gento kuri nelyogo kyale lyogo lirisa kuri soma litebetenga beka asi kibando lakini otarachaka gutumia kibande iki iro muda nonya ne mutinyo yomo mitinyo bere wose mitinyo kulingana ni dawa gani lakini abalemi abange ibakogesa babongorora babeke elyogo nande mambe bachakire gutumia imifuko nere yache kuri ku hermetic bags muwenda kumanya imifuko ye tele kubeka elyogo ayo kubeka kibando ime wasibabuya kare wasibire mifuko iri go imbeo ekerete go so imbe mintinga nonya na chimbongi kiri chiko kibando nchi no yarenge ime igego kugera mbe hotel tuli kubeka elyogo embeo yo kubotanga gosoa bono lyori no beko mufuko next week nando igoro rusi kibando kiriyo ni goso igoro kibando kiriyo rusi iretinga amuna madhara kwa hivyo aba kusito cha kumenya ingitoko ikiagira buna nateba abantu abange bali nyagitari indutugweita etugweita asama lyogo tugutumia sobolemi aita kugacha kibando kugacha kingende gosama lyogo ali togwake bimeri esa malyogo tali mabe ni tutali gosoma tumanye na kia malyogo gutumikwa ngakia gutumikwa na ayo monyene bwetange unabona konyara abantu mbale abatabire kuba kyanyari achetaga akelyogo engo muntu wake nyomberangi aya kwenda wake rangi tobere tunoine mask nga wakire rangi wako libuyanekerete kwa badana wana mabere ngo chikunywa I said protect yourself tubeke mask beke changa umanocho wake erangi rangi nebwata harufu lera malyoga ya wansa na rutokali kwa kanyomba buna Nairobi ya bichuni mbire byaja bagateba ne chinsuliti ntete gukwana mona kidakwa kwa yara baya bugwiri boto kwa makonyora ba inyumbengi mayarwara ekina kiegento abantu umanyete nagenda nsekoro ku China asonge ncho yamanga nayo bole mingatara sana nge wiki 3 isato abo maine mbalinga chinse chinde ebili yabo yanyagitali erenke sana bantu mbali kurwara chinse chiri buna China yes China bwata abantu 1.4 billion abantu bilioni 1.4 lakini ebili yabo yanyagitali erenke sana asenge ncho chindagira bakoli ekirosiri buya amalyo gakire buya kigakire buya none ndagira ekorosibwa senjera ya usafi lakini sisi atuzingati sometimes mafuta dogotumia kwa nyaro monda jeta karosha mafuta usenga ye bakoro senka yo banki ochiro bekire bandika nini bona yo gutumia tumaidege nto na kigeko era abantu abange bali chinyagitari bakoro muchinda abantu omugongo abandi batebaki engosia unabone koro wakeri yo mugondo none engosia yawo ngabokonyara yarwale sengenjeri ya waditi so that's how powerful eli waditi onye ntochi kuirania bili yeto ya nyagitari nse kuiko tumanye na endaga da tokoria aidere eli gasomo beroito wasere sumo okay wanchu muligele kana chetrista kai 13 kwa igure korwa ase umumanyi tokorukunga Julius unogendete kabagago kwana gaiga noroche bintakwanire bine bintu biri so close to us enkwana yobolemi abantu bande nabo barayetegera bayerole ne ordinary lakini ekero kuchikoba go ikaransa so internalize ebintakwanire ne binte binne sana litangani ogotebire nabo konyoro butene gugurwa sobolemi nabo igo orure onyo sana injira gutumika amalyogo tigandara igwa bali basoira semambia bone soko bwakire agi kwabugire
ai ne timu yago ekari gutuma jinsune na jinyolde jindorose gagyo dazudwa ye dazudwa na ta bara bakwani mwaru kakibuga bugire okay okay na main bona bakiga tawa mo de bantu bona kumetinga ngai bona bago toka amara baito na saregite kama magwawa iga yeso na tokonya ta makunde ta te diororo umujando to buata no yo buye miosi ko buye ngore bolense okonya abanya ne tuguma ya takira batendere kai baya susana igo yuma Ogo tipo sunora kwanya ro motori gori rangi ori sago lidia. Ono ino ro motanda to guate bakiriga tanto ano ko marande ke ni gori ti mai dio mukiriga tani dia tanyu gueta te ti na te dire tinga ro kiriga ta. Oh, mati dora pora matoko onye na indi. Ebe yo ya. Nai to ko nyora na ni tiganga te ri na ga ya mo ya mo ke ya te te kabisa na inde ne ke ya ke ya ra bona te na ro sisi wakati ne nga te ke bure. Okay, sawa sawa. Asante sana. Ubulire ibinte binge sa buigwete litangani ukwaneire challenges bagwetera bunabalimi. Gentate birengeli etangani ke saiborwa bakaikire myaka yayo bero monto monene. Muntu gurugo mwagiriga jera agumuigwa. Aba onye utogire obarolira baratoke bali bechaye bali bare goteba ngakyoko yenacha bali bakaletru na KTDA. And then ukwaneire igoro ye komanya imbego iri the right one. Otebira ali chisemo chia mawawa. Bia mano mawawa ninka nchenkanya musi. Okay. Amanyete there sometimes to ateba never mind. Ogende county eto ya Nyamira. Abantu mbaro abarikire bakoro kwa agriculture bakora ikibesa. Batari kwanda gotari. Tari kibesa cyoka bakoria. Bakobekero chipikipiki cyabo amafuta. Bunabone ward ya mawawa. Ne ward ya bokeira. Te koma chana ne bwado mondo kwa wao. Ward agricultural officer. Naro. Lakini chinga kinyi ngola nyalo bagotabanga ntoye mafuta toguchera gas. Mbana gutwara none barasa yogo somya bali. Bunabona muri myote birenga eshida ya babwate nene nkelinga chinyi ni chikoliye ukorunse. Ine shida yeliraba. Angoliro baliri yachire lyapimira batebunga ki iga ojole lyogete osio umole iga tokole drenching wasoche nchie chinyeni cyo osimeke ekemeleke nao. Hiyo hakuna. Kwa hivyo na nchi serikali jitobwade chi account wajibika hakikisha kwamba angalau kama kuna watu umeweka wanafanya kazi sio jina tu. Ndido che serikali yaronege ndete national government nabona na aligirelie mba chage timiru bili yogote yabantu simikano nechi asa avocado chimna togo kwana kurubale no nyenechi seedlings chi kawa inteka minebyo. I wanna in campaign kioroche korwa as a county we have not seen it. Yeah ndo byakabere obuliri goro yembego tingo batebye mbegu asset TV kiagera insako batebye mbegu igongo batebye mbegu ye company fulani igera akora nana ya company ine rongo tangasira igo tingo batebye na mbegu gete erengia na ndeko babuya omo agriculture uriole Nyamira county nerogo cyagotebye nembegu neye nabonda batebye mbegu neye kago cyagotebye gendeke ngao amara kubulu ngabona aye nayo mu agriculture wasobo agriculture na lega Nyamira those conflicts muna ndo abantu tole biwango gete waitandi nabo kumanya na ekeneke nabo kera toke wa to bakora igo lakini abali mego ikaba manyanga onye to konyora masomo
onye serikali ya county wajibiki batu tebi ngakikari basome budget yabo he budget ya agriculture na kingani nere 10% osinare 20% onye talibo inkiyego reta bete percentage ye onye kero ngasikie gokora ngasi ne chipadie mwako na ntoje tasikito karagera gosingo aba agriculture bankwenda bali basomi onye no county chinde ebakuru no boya se subsidy oboyo meto na bobuya bakonda bagodra balimi umulimi wakana osine chingeli bweyemo onye roboyo eyi abere nyamira onye trabe wende koba aba asinchise chinsemo chinde account yema tena embusurengi ya mawawa ne yechibando bagenda bagiro chira officer ogenda oro semia balimi batebye round yeye mochi mubeke chibandi onya eneskimu kwanyoro chibande chiri cheskimu onye gogo chakogore subsidy kwa igun echineskimu specifically na yokorwa neskimu kwaewa na yokoru mbokeira mawa mbomwaga wapi kwaewa ina bo obolimi wende wakora iko nonye no bwoyo enga kenyingi na boranyoro bwoyo borobuya se orogongoga lakini yokwenda sande bwoyo bori gokoribia that is what the government is supposed to do in a county wende wakora wancho muri liko igure responsibility era nana sana asendo che bali babwate libaga lyoborayi asibako babakoligerera ingaki muri myako nyara kabaga kwegendereri isa chinde buna togenda te gukwana semambia bono na ena bora toke no bwate libori tigandara igwoyo nere ngaki agukwana soko bwakire bwakire bya nigo to kwa nere semambia bono okay Sokoro mbiyole? Kuya no moraka. Na ikino mureminde kurukeira iga. Na iwo amo bisote direnu ata kwa na kusuro ya te biri. Tiagera to mai aba yota ga dire kamba ni biashara. Aba irigaja kare na watu akarabeba ga timu hondo. Badi jawazo mia wale igoroyogo le kuna bongo korwa. Yama jira kuikira bona baigani no ya no ya yogo le ngore. Bona bishika ya bago to so mi dio nikiwa ta kukira mu ndo ba to so mi practical ebi to koroga. Bien bueno, Anga bongo yo ani busure di para ubalo to ebi busure ya to busime kamo bondo. Okay. Bono tiromo pisano tenien na batale kuanza batoro iseri umu bijama bisaba dibaruwa bibaje na ngundo. Okay, bache ground ribaga achile kale lige sandi achenjeti. Ndingu yali arenge. Okay, asante sana. Antu ndubwa tinga kitugu chikubandiwa bishikyaro bishari mkioni. Bache mugunda sa ebikorobire. Asante sana Sokoro umusakuru chinseme chichi yabukire kwegule. In fact into naro lirega esemambia bono umulimi gabwaterango sana yokonyora umuntu uri obwatu bumanyi amotebye nandi kwigura agateba kigoti no bisi kikare kabera omosa mwako mosa numukiro minto mwako mosa manyete ekero ya bia ubire nseme yamo naboko toko nensemende abo kwariga ni umwagirika chovisa gocha bu nabora mwariga ni yes lakini bono tikatuchake gutumia chi internet ichitobwate ekerole online obwate internet nabo kubulira iswali nga mbego kinda asimeke unaona matongo ibosema wawa bosebo mwagamo mbego kinda asimeke na ndonyo ngari chibundiro tiba tona gotegemea abantu abatoguro kabagirika batari gocha tikana intubono to get out of the box toligie semi yobole nogenda TikTok sikuisho tabenga no wali myotage tena bakonyora muntu bekirege ntore company content yobulimi Facebook no bakonyora company chibegeto YouTube company chibegeto ogosoma bulonge video yo tabuna onyene chibando gosime kaiga komana kubolinga ndasimeka insegete imbe namba ki komana kwa iwe namba kwanyora bwa alternatives na nimba te namba osenkenya seed osembe ose East African obwate alternatives ikona intipono get out of the box tomenya na ki bagraja bambaka yo ngitokora tikatoka kwanda gutumia internet cheche buna gwatabire gutumika internet is good na ande yakonyire binte binge gokorekana nonya nintu yatokonyire buna boni gabarigirira imbare batari go necessarily na tatwara esigine ya signet gose pang na bakwanda sensemo ya YouTube toligerera lakini ndiro konyorere misleading buna bono gusi onyore nense yaito na twarigerera ibuye igagusiye yaito buna twakina iga tindara muntu osimikire mochero beire ahora nyoro umuntu agatebura internet simekoma che
So ebintu birotagire kumanya gusinga kioko lakini ngento kiri gwakwa na kiarenge kene ngeri kumanya ngekerengo kibulimi buteta gukora mburu byu ngwate bono gusi ne tabanga kwa batebirie egento kiri twente gusimika abantu babwate biticha bono gakora buli mu bwayari chibande chigwatatebiri nabo turaje gusimika returns cia chibe chingi nkiye turasimike kereta returns abantu beto bagusi amale makeire ase chibanda amale makeire onye nditwale twara discipline tumanye ngana boko beka no maitha akale mukali bwato beke none chi avocado konsi squeeze ma de avocado bwata ligori ya chi avocado chitwale kwa satwa tutabu cyana chisese cyana ko squeeze yakuna chi avocado chikwaro rukuru mugondo chile chitarako ngana no gokonga esengencho echiro ye chi avocado nigero onye ndwale kumanya akagondo kali obwata liba boko beka chibando beke gento maitha ginkogesa nkenge chibesa echi nchisane ngende ngole chibando chibuni sano echinde chiko tigara nabonda akotekende gakana bana school fees lakini you must be very disciplined abantu bande mbale usabale mimbale ekera chire agesire osana chi avocado anyole chibesa bona liya kumanya nga ye buying yabosongere ogenda bwebanga bando chiragurwa asaka gondo kali ngike chibando obekere so it needs discipline obwate all very disciplined umathe nasimekere gento gete inkorusiga ngogenda nengole onye ne chinyeni wasimeka unokoniga na igendo gole chibando chibera lakini onye no bando gwenda gosimeka erubeka ngana yoga nyitogese abantu bawo baragiro mwako mugima sometimes nabo konyora nga kwanyore frustrations abandi bakore gosimeka no nichi bintu bitale ngora tigambwate yo mweri tukule Soko bwakire? Mr. Nore. Nonde ninche. Na kwewake. Inche ni innocent ya. Mr. Nyango. Aya ngagyogorugo. Nje na pima uyu mwabo musoyiro wagwo. Okay. Nari kubuya umushimi kubuya ki. Ari wanja. Yare gotote ya tukero teri raundi ya itaiga. Asinge njubanda uwa maena no baligia toko banyora. Ari wanja tote yembe oborongire necessary ase olira beliye ito. Okay. Asinge to baate abere jamusia. Anje no ndemo kwagweje. Muzo yino wale bukire mata. Gobona le goto teinga ni relito kwenda te kusimika asinge njumuntu tayora to tele bunajira kwa goto te bitu to kunelie. Asante sana biamona. One getongo kora igongo kwanchira no namba yao. Namba ya nonkoru. Tigi namba yago era better placed. Na bira toke muko gamba no murimi egere amanyamanga na bira atatu igando chichiarire na ndi toche tutwale chinga kinkagerete gocha koliginde panel ntwale yabaremi nonya nabare Nairobi gaiga ochiche and then tukole exchange ndonge tuligereria mabuli ibintu biri successful stories tiri abantu baiteire ndo cha abantu abange mbatete kumanya lakini esencho chinga kichiari ngana yawe yo mwali kuchia sumugusi oboremi mbogo koleka via onya burai via mboyo there is a very thin line yani line yero asoboremi no burai irenke sana oboremi nigo bogane tyo burai obuya nabone county ya chibesa chibe kuchisaine aba bisabali bakora bagacha bari bakora bayego amafunsa isaine bagenda gisemina basoma babe facilitated babeke bo mafuta bacha barore abale mingi batagite abale miya baba kiresi migo babwate rangu sana yaba agriculture abakogenda ko basomya igo abale mimba batagite basome lakini somo teyo mbaranya rasomeye egento gya kabere abale mibaito bagusi n'abantu baito bagusi kwa jumla intu n'abantu tosese nirito bwate ndagira kamuranche takoro si ndagereye ese ewenete kobeliogo yabesumo onye umongena nalo kwana uya sana ereta nakogesa onye wikitera era amana koga amakoira echiro kero oyako erengo wachikoli nanda boma tokorwa gosine kemali kwa rwache nanda wachi wakelia nayo ukiumira wansete onye ne chibando gachiteka cha chibando bya kitali kubongwa kitali wote nanda wabantu balogonyara bako chibando chingiye na bakoira echiro echi chibongire chinge ose nakina kebakoira ne bachikolia nakiyeko era chinda cyanyarira abantu na technology yakiri kuate nabone gatago sunyunta chibando tigo montage ndagura ka machine akagako bongorora nonye ubenyo ari no bire no mbibere bitatu bokeira alio usema wawa
nabakonyora omonto abete pikipiki igoro ocho bongorora oendo bongorora yo lakini nemeswa gobwato ogosunyunta chibando echinde chiabuneka chiateka abono amarwira go chasoera chibando njiwende gosunyunta kero njiwende go kuna liroba no ikurusige ndotokoroka aflatoxin oboriro bwo bakoleta cancer yelini igotonya ko obusafi ase chindagira chito onye to bwati busafi ase ndagira endagira yinige gonchoka korwa koba elio basomo bero yaba esumo ase omobero tagetorwe namba ya 0721 772865 ande yirorere 0721 772865. Asante sana Mr. Julius Nyabicha asokonyora libaga nagocha sigita sendigate twabelire naye kurwa chinsa ibire twachaka igatwa kwanire mugusikwa igure bate bangente tero gosimika litukulia rero umanyenga mambigo kina yacha yabe ndagira yokende gyonskiri gukora umanyekero gochaka kurwa ense kwabekire kuboroso buya iri nalyo konyara kwaba kwakoranga kwanyara kwaba kugukinia obo munyamasi bwa mate yabo nabo igononya naye beno umanyenga asogochikoba goikaransana no mubogani ekerenchera yakulire naboranyore litoke lyaruete bugo gwagiteri yogo bobe lyarura abuna ande kwabugori kwoneri nero okori nerachia oneri yoyonde gochiko etanchera gosina bibirero kwari kurwenchera yakulire toke nayo gobekelio gelia sumobero chengoro ku Innocent Onyango twarenge na Diana Bindemo nabo igeke kwa niaba y'ekikosi kyonsipi twale ko batokubwatira nase mambia bono twara litukoligia nande obolimi na butwa kwane ile litukolia rero nyatwale gukora biri bitabwenerete na inchi na manyire nganchiri ko ngontwa kamashini gachire tubungororere litukoligia Eye Nensoko TV uboroso bw'umugusi. Kubwatari bolyo obosemia gusekero kendi gyonsigoro y'emirobiri yaitu y'Ensoko TV twakeresimi ase namba 0788666663 gose tulikiriri ukuri email ensokotv.ke@gmail.com boigo nabugo tutarira service ite gutuka samagacho Hazina Towers egoroba ya 5 asumucyo munene Nairobi. Ensoko TV uboroso w'umugusi. Magega ya television y'Ensoko gwikasero yawo kwanyoribaga liria lyokuralia asegete senambeyemo imena isiko yeliroba lyagusi onye kubwa tokuralia gukwenyulia ogukwa gose okubunchuria bono